Lu siapin powerbank ya. Bong, anak lo mana, Bong? Banyak amat nih, banyak motor. Sampai jalan raya sih penuh. Ah, bayar kabel bayar. Goblok duduk. Itu kamera iPhone agak kelihatan. Mic, ya. Tolong mic-nya nih satu bagus, satu dapat lagi adik tuh. Bang Ada, mana Bang Ada? Oh, tuh sombong amat, makan nanyain. Iya, sama ya. Bang Adar, alhamdulillah rezeki Bang Adar. Gimana? Sekarang 2 juta alhamdulillah. Beli kambing aku. Kok air satu, air sebesar. Makasih ya, Nok. Ayo mau. Apa judulnya? Harta Membawa Petaka. Thank Nami Lenong Betawi Putra Banu yang dipimpin langsung oleh Bang Fredi Bani, diwakili oleh Bang Udin Castro Kedor, di bawah asuhan Ibu Hajah Nani Boa, pelindung Bang Ejos, Bang Ebong, Bang Nanto, Bang Ripal, Bang Angga, Bang Bagus, dan Bang Tutu. Malam ini kami bekerjasama dengan tuan rumah akan membawa cerita yang berjudul Harta Membawa Malapetaka atau Banjir di Daerah Merunda. Cerita ini sangat tegang, sedih, dan menegangkan. Apabila cerita ini ada kebersamaan, itu hanya kebetulan saja. Malam ini Lenong Putra Bani akan membawa cerita yang Harta Membawa Malapetaka atau Banjir Darah di Daerah Merunda. Bye. Rajali yang disebut nih manusia. Baik, Rajali, sebelum kedatangan kawan, lemaskan badan, goyangkan kaki, silakan lagunya. Oh, ngap-ngapan. Pengaruh juga perut. Baik, cukup kiranya pengingatan Rojali. Tunggu siapa datang. Assalamualaikum. Oi, siapa lu? Saya Rojali. Saya siapa? Biasa, teman, kawan. Sebutin nama lu. Google. Google anak mana? Hah? Anak mana? Anak Serang Banten. Oh, yang di Simpang Perapatan. Kita kelapatan. Iya. Bang, Baik, keluar. Tunggu gua keluar. Baik. Cik, cik. Bacok, bacok. Bacok, bacok. Makan ayam, bego. Makan ayam. Makan ayam. Pukul. Ada apa? Lu kenapa sih marah-marah banget? Duduk sini jangan depan gua lu. Ayam duduk di sini bareng. Apa lu marah-marah tamu? Datang amat peduli lu. Duduk. Hah? Pas. Kalau gua datang nih udah datang. Rajali, Ya. gua sudah lama menganggur di rumah. Pukul. Sehari, dua hari, seminggu lamanya buat tubuh Betul. di rumah tangga gua. Memang gua karena gua nganggur terus di rumah Rajali. Hah? Ada aja itu tetangga. Ngomong ke tetangga orang bisa diam apa ya? Begini Rajali. Nah, Rajali nama lu dewa. Ini tetangga goblok juga sih. Dan tetangga juga. Bukan. Salah. Begini. Ya. Hah. Aduh, ke depan. Apa jadi begitu? Hei, lu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Terus, Nah, kita ketemuin yang tua. Bagaimana? oh ada kawan lagi. Ada kawan lagi. Satu bukan dua. Betul. Ada lebih banyak. Ah, gua minta pendapat dari dia. Bagaimana sepak Akan kita? waktu kita datangkan. Sekarang tinggal rumah tangga gua khusus dari belakang. Baik. Baik. Saya akan tunggu di teman saya dari belakang. Di mana tempat kita di sini? Daur petong isi peluru 12 kantong. Jauh gua tembak. Tetap gua potong bangkainya si Ebong yang gotong. Ya, Dor, ayo kita trompet. Nih manusianya. Ingetan si Gedor, di mana perapatan bangkai kageletak? Nih manusianya. Nah, baik sebelum tunggu anak gua, pegangin tangan kodekin kepala selagu. Jago kagak mau buka kembang. Males. Buset, gua dianggap topeng monyet. Ah, baik. Tunggu anak gua. Kalau dia jatuh, punya wakil. Benar. Dia pulang kemana? Ini kanan, kiri. Gua siapa? Bal. Duk. Jadi sendiri, sama istrinya. Tolong. Duduk lu. Oh, bagus ya ada di rumah. Siap. Gua menanyakan kepada lu. Ah, Ajak dari semalam. Ada kabar apa datang ke rumah tangga? Ada kabar baik, ada kabar buruk. Oh, lu tahu? Coba ceritain. Lo main lainnya kan gua bayar. Masa main berantem laga-laga? Iyalah, ini berantem beneran apa lagaan? Gua bayar setan. Apa jadi marah-marah? Pipis. Kenapa tuan rumah jadi ngambek ini? Iya, gua bayar gede. Jauh nih. Masa lu berantem lagaan? Kata siapa gua laga? Apaan tuh? Gua dibayar 70 ditabokin. Mana merokok susah gua manjat. Ada asal gua tanya ada mana pimpinan rokok. Emang bapak sekalian yang bisa? Ini kan ada cuma pesanan. Ada berapa? Main, obat anak. Oh, lu mau hajatan. Tenang, rokok buat sumbang 3 kilo. Tanya mebo, tanya mebo, ada nggak rokoknya ini? Gua dikasih rokok 2. Bang, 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 sini lu. Ini tuan rumah bawa banyak anaknya. Ini. Ini kagak beres nih, sini dulu. Ini naik lu. Ini gimana urusan ini? Gua juga kagak tahu. Emang pimpinannya siapa sih? Hah, pimpinannya Denny. Lu kan wakil. Lu harus tahu diri sama anak gua. Bukannya gua bilang lu juga sih kagak beres. Lu yang kagak beres. Gara-gara lu. Lu jadi wakil muda yang benar. Itu kan pimpinan kita. Dia yang bayar. Jadi gua tahu dia. Kenapa gua jadi siksa? Lu wakil, kudu wajar, harus mengataskan anak gua. Lu nggak boleh begitu. Lu boleh ngomong gua kan anak gua. Nggak benar gua anak gua. Lu anak gua. Lu ngapain? Nih, sini. Nih, dengar ini. Ini dikasih sama yang punya hajat 200. Nih. Gocap. Ya. Gocap berapa? Nah. Gocap. Udah pegang. Nih, gua yang ngatur nih, gua ngatur nih, jangan dulu nih. Udah gua yang ngatur. Pegang dulu, lu gocap, ini 200 kan nih. Iya. Gua kasih gocap tuh, ini gocap. Lu kasih dia pegang nih gocap. Ini 200 nih. Kembali bego. Itu kandang Itu kembali bego. Gua mau gocap ke 200 ke. Ini bisa kantong. Sekarang gua bertanya. Maksud apa dan tujuan apa datang ke rumah tangga gua begini? Buset wakil, emang gua apaan? Ya, coba ceritain. Begini dong. Gua datang ke rumah tangga lo. Dari siapa anak? Siapa? Rojali. Oh, si Rojali. Karena Rojali katanya ada teman lagi bukan saya. Gua kata kapan waktu keberangkatan ke rumah dia. Sekarang begini. Lo jangan lama-lama di rumah tangga gua. Selama kita belum berangkat, sekarang gua mau tunjukin lu kepada orang-orang. Oh. Apa sih, Ren? Terus, Weh, Rojali, mari lu lu. mojok li lu. Yang perlu siapa? Lah gua. Lah gua wakil. Biar langsung Kan tapi perlunya ini. Buku siapa? Kan ada yang begitu. Si Redi sih, kata gua juga jangan jadi wakil gua. Ini yang pertama gua bingung gua. Sekarang begini hasilnya. Oh, samperin dulu. Rojali. Hei, sini lu. Ya, Boleh saya duduk. duduk. Begini bang. Ya, coba ceritain. Maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua coba. Begini bang. Kedatangan saya bukan saya kurang ajar. Bukan. Awas, baik. Ini kurang naik nih. Bang, Ya, kedatangan saya berdua bukan abang sebagai ketua saya atau wakil pimpinan saya. betul. Saya goblok, abang yang lidik, saya pinter, abang yang lidik. Maksud lu bagaimana? Saya minta pendapat sama abang. Nah, sekarang begini. Karena kita punya suara pimpinan. Sebelum kita ke rumah pimpinan, Ah, dikarenakan di perjalanan banyak aparat. betul. Sekarang gua latih lu berbaris. Oh, jadi itu bukan pam aja, bukan pam. Bukan aparat saja. Jago juga harus dilatih. Apa lu takut jatuh? Iya bener bang. Ayo. Di sono, ngadep ke sono. Ngadep ke sono ke penonton. Siap. Gerak. Gimana? Maju. Jangan. Di depan kamera nih. Jangan. Lah, panggung. Maju lu, jatuh. Joki. Tunjuk sedikit. Baris lain, lain. Baris jago. Lokit. Belok sedikit. Pak, boleh nanya pak. Ya. Ini maksudnya apa nih pak begini pak? Lu ikutin aja. Gua sebagai wakil pimpinan. Bukan gue curiga nih begini. Hidung, colok hidung. Lu kagak nurut, gua bacok kepala lu. Rukit, Ini ya. rukit, kurang sedikit. Biar lamaan dikit. Makin, lamut sedikit. Ayo. Siap. Maju. Jalan. Lah ke sono jalannya. Kata batu mah jalan. Iya ya. Bapak balik sini bacok. Balik kanan dulu. Hadap kiri. Jalan. Sono. Sono. Maju. Jalan. Gua suruh jalan joget. Musik, musik. Kalau orang joget ini saya, Pak. Jangan ngikutin musik. Kalau ngikutin musik, Robi, Pak lagi belajar ilmu apa? Iya, jalan, jalan. Lu kagak bener. Ayo jalan. Ayo. Eh, balo balo. Joget apa itu? Anak gua diomelin. Mau menang sendiri, gilirannya mengaku menjoget. Hah? Mau jadi apa lu? Baru tahu. Hah? Mau jadi hewan? Wah, itu. Mana bayaran gua 70? Bapak ngambek. Bisa marah bapak. Bisa marah bapak ngambek. Iya. Udah. Jangan lama-lama. Kita berangkat ke rumah pimpinan kita bagaimana pengabarannya. Ayo, sekarang. Ramdhani yang disebut seorang penyamun kegoblokan. Banyak anak buah. Ini waktu dirbadat apa jadi. Oh, Nggak ikut. Rusak dia kan udah kelar tadi belum besok. Apa nak? Nonton. Lu siapa? Hah? Kali dandan. Itu bukan si Randy itu. Hah? Nggak ikut. Iya gitu. Ini kata gue jangan jadi pimpinan. Jadi pimpinan. Ada anda, ada gua. Ya ada. Bacok, Wan. Bacok. Dunia Putri. Itu udah tiga. Pak. Sudah sekarang turun sekarang. Pak, sudah. Pak. Ya. Ayo. Urusan bapak gua Kembali. Pergi. Ini bapaknya. Oh, bapak. Lu kalau lihat di bawah mati itu. Ini benar-benar besok kalau gua pada ini lu kan lu ngomong kalau dia kagak bahaya akan dibawa. Ngomong lu. Ngomong. Pak. Pak, buka Pak. Iya Pak. Takut gua. Pak. Buka. Siapa lu? Buka. Bawa dari gua. Anak buah bapak. Merapat. Ah, Merapat. kenapa? Bapak. Tenang aja. Lu mah anak bawang. Ah, saya kedor anak buah bapak. Kalau gua kagak angkat, Tulang kering gua putus bayaran 70.000. Main di rumah ada abang pimpinan. Berapa duit? 70. Mana udah dipanggil sama panjang 20. Nikmatin aja. Di rumah kawan lah. Jangan lu mandang duit. Kalau lu bantu kawan gua, saudara lu, ponakan gua. Goblok lo. Pakai hitung-hitung duit lo. Dia orang kan belum malu nggak perhitungan. Berapa dibayar? Lu coba perhitungan juga. Tadi, udah lu bilang. Udah bilang aja. Bangku RT. Ada kalau gua baca. Hei si Bunga, anak buahnya. Hei si Gedor. Kumpul semua. Kumpul semua. Ombel, Bugel, Gedor. Itu sopan sama anak buah. Ini waktu. Dengerin. Gua dapat selembaran surat yang mana dulu seorang kamar kawan gua bersimpati ada orang kaya, rampok, begal, habisin hartanya. Habisin. Jangan disisakan. Ya. Oh, siksa. Kapan waktu? Ngomong dulu. Baik. Lu. Lu. Banyak banget cantiknya. Gila. Dengerin ngomong gua. Lu. Pertigaan Simpang 3 daerah Kemayoran. Rampok TBK kita punya warna. Bang. Habis hartanya. Ada orang tuanya? Enggak. Bunuh. Ya. Paham? Berangkat lebih waktu. Buat tunggu di persimpangan. Hati-hati lo. Berangkat lo. Kalau saya jalan ke bawah, karena saya anak buah bapak. Betul. Ya. Saya mau jalan atas. Silakan. Mau terbang. Aku pengen tahu. Ayo, Buset. Gua juga bisa gua. Baik, ini waktu. Saya pun anak buah sudah berangkat menuju sasaran. Ini waktu bagaimana kemana saya ikutin dalam perjalanan. Lagi bingung. Mikirin bini kagak bisa kentut. Gua perhatiin bini gua pantatnya mengsong sebelah, kebanyakan duduk gua rasa. Kalau hari Senin. Iya, macodet sudah belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Keamanan bukan pabrik, keamanan bukan wilayah, tapi keamanan di rumah orang kaya. Belanda. Ini hari sebelum codet tinggalin rumah tangga, kira uji pendapat bagaimana sih? Cukup, rasanya nggak ada yang kurang lagi. Ini hari sebelum tinggal di rumah tangga sampai pada kawan bagaimana keluarga. Iya. Saya yang disebut adalah Bapak Rais. Niat kedudukan saya di sini sebagai keamanan. Bikin punya rumah tangga saya majikan. Kapan waktu saya datang. Nggak panjang lebar ini waktu gedor bumi dengan ukuran saya belum. Cukup kiranya. Mengingat arah tubuh kawan, baik siapa yang datang. Ini rumah. Datang main bakbuk bakbuk bakbuk. Bang, bukan musuh, kawan. Iya lah bukan musuh, makanya lu gua tandain. Bagus malah gua pakai helm. Eh Ci, bego. Percaya saya sama abang. Nah, Bang, abang jangan merasa terkejut, kaget kedatangan saya pukul abang lagi duduk. Bukan merasa kaget dan terkejut. Napas gua belum nyambung, sial. Udah, abang jangan emosi dulu sama saya. Abang belum tahu maksud saya datang ke rumah tangga abang. Ah, Bang, ya. kita kan dulu seorang berandalan. Sekarang kita udah dapat kerjaan enak nih, Bang. Ya. Jangan sampai kita tergiur atau kembali lagi. Yang namanya kita dikatakan adalah dulu seorang perampok. Terus? Sekarang kita udah bekerjaan, Bang. Iya, itu kan kerjaan lu gua aja. Iya, makanya kan saya mengingatkan sama abang yang lebih tua daripada saya. Iya. Kita kan kerja udah enak nih di rumah janda kaya. Ya. Ketika nanti kalau kita ketemu bekas kawan lama kita dulu, Ah. kalau dia mengajak kita, jangan sampai kita ketembat. Oh, jadi pikiran lu udah sampai situ. Iya, saya mah khawatir abang namanya yang lebih tua daripada saya tergiur diajak mau kembali lagi. Oh, kalau perkara itu mah gua udah pikirin. Iya. Sekarang ini waktu, Nah, bagaimana kita tengok kerjaan kita? itu takutnya majikan ngerek-ngerek kita. Ah, Takut. gimana? Ayo, kapan waktu, Bang? Udah, jalan. Sekarang berangkat, Ya. Bang. Yuk. Assalamualaikum, Bu. Pak, ada yang inget nggak sama saya? Buset nih bocah. Kita suruh beli kopi dia nangkring di situ ya. Sampai kutil loh. Asa Allah, mati, mati. Bu, mati. Astagfirullahaladzim. Asal saya keluar itu di belakang tikus yang krepes saja. Mempet. Mati lu, mati lu. Ah, ya lu, ya lu. Bu, kenalin saya nih janda. Janda saya, Mak. Mak, janda sih angetnya ini. Ah, Pak, ya Pak. Janda, anak mati. Ini yang ribetin dasar seniman kalau kata gua meluni. Duda gua janda. Emang gua lelaki apa duda? Bodoh gua kagak nanya lu. Ah, Robin, itu mah tetangga. Saya janda kok. Iya, iya. Mati lu. Mana kawin belum juga udah 20 hari. 20 hari lu ngonyong. Udah 20 tahun gua juga punya anak. Sekarang punya adek. Nah, adek juga janda. La ilaha illallah. Mati lu. Astagfirullah. Pak. Apa tong? Apa tong? Au, au. Hei, nah ini adek. Ini adek-adek empok ini. Toh, mati, mati. Ih, nyempok kata. Atau gua bete, kata gua kali di sini ada yang nganggur, ada yang mau gitu neng sama empok. Orang sini ada yang mau emang? Ya barangkali. Mana Rizky mau nggak sama empok? Oh, Po. Rizky no, mau nggak dia? Mak Ileng mau nggak? Mak Ileng mau Ileng. Aduh, ampun dah. Punya centeng, punya mandek. Kerjanya pada libur mulu. Ya lagian, makannya jangan dikasih prek mulu kalau kerja. Giliran gajian aja, telat sehari udah krakri mulu mobil, mobil. Udah ngebel mulu. Ih, ampun. Malah bae si Mpo mah. Mana buah. Iya. Makanya Mpo diginiin, dia pada pulang kok. Makanya giliran gajian aja kalau kurang 10.000 aja pada ngotot, kagak centeng, kagak aman dong. Udah jangan ngomel mulu. Mati lu. Datang dia, datang dia. Astagfirullahaladzim. Woi, Sini lu. Astagfirullahaladzim. Aduh, coba itu. Asal udah ada dia berdua, ya, coba, coba itu. Ya. Ini geng jangjang ini dua-duanya. Iya. Goblok, goblok, nun, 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 nun. Oh, goblok, goblok, goblok. Oh, istighfar, Bos. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Buset ya, iya ya, iya ya, astagfirullahaladzim. Iya, kau teng, teng, iya. Oh, lu nyampe teng, iya, udah. Nyampe teng. Dari mana sih? Mandor sama centeng. Nyampe. Nyampe sih. Ini kan beranak lagi. Yang beranak siapa? Bininya beranakin. Beranakin. Waduh, tuanya. Ya, Oh, sehat. alhamdulillah sehat, kuduman aja emang. Iya, makanya ini saya lambat, saya mohon maaf Ya, sama Bang Mandor. Oh, ah. Telat. Apa alasannya? Iya, saya janjikan 1, 2, 3 hari, ternyata saya telat seminggu. Makanya. Makanya saya mau jelasin. Potong gaji. Jangan. Giliran gaji aja nggak mau dipotong. Bini saya udah bulannya, ntar lagi beranak. Oh, kan udah bilang sih doyan. Manjak mah tiap malam, bini mau bunting Itu dulu. mah penting kesehatan. Lu kalau pulang manjak mana tidur sih lo ya? Nah, Ya. lambatnya saya datang ke rumah tangganya nih. Iya. Bilangin, bilangin kok. Bilangin. Apa ada yang kehilangan? Yang kehilangan mah kagak ada. Nah cuman itu di jendela asal habis maghrib aja trok trok trok. Biasa kucing kali itu mah. Lah gua takut laki kagak, anak kagak, lah pembantu lagi pulang kampung, lah centeng kagak, mandor kagak. Makanya saya buru-buru sama Bang Mandor. Makanya. Ya, Ndor. Saya mulu apa? Nah, ono ikut-ikutan ono. Pres satu, pres semua. Gantian. Saya bilang, saya izin dulu 3 hari. Malah dia ikut-ikutan. Iya, siap. Buset, disewer pakai kerupuk. Monyong pakai itu monyong. Alhamdulillah. Oh, syukurin Bang. Dapat kiriman dari saudara saya Bang Surya yang Ya. punya YouTuber Ali Bewok. Ya amin, alhamdulillah itu juga rezeki ya Teng. Bang Surya, aki dilepot airnya belum? Es. Teng, udah Terima kasih. masalah air mah tenang ya. Ntar gua sediain kopi, lo mau kopi Teng? Iya. Kopi. Iya, lepetnya ada kopinya Bang Ya, Surya nih kita- nitipinnya kurang. Udah ya, kita belum ngopi tadi. Kopi ya Teng ya, gua seduhin nih kopi. Iya. Saya juga perasaan udah lama seminggu nih selama yang jadi kopi saya mau lihat kontrol belakang lihat-lihat. Iya. Takutnya ada lubang apa tikus Iya. masuk. Saya mau sumpel-sumpelin tuh lubang. Sumpel, sumpel. Kopinya yang enakan. Iya, gua bikin yang enak ya. Tapi buat nasi goreng, apa kunci. Ada kunci. Ketua-ketua, ada. Dia kembangan ya? Iya Pak, baik gua. Gua saya keberatan baik, makanya lu pada kurang ajar, Bu ya. Orang teriak mulu. Ini mah saya. Ya, bisa banget ininya ya. Ada. Dua-duanya kagak dipilih. Satu, iya. Ini saudaranya ngatur nggak akan kita kawin kan berdua-berdua. Latif mana? Ada yang minta. Ntar kalau nggak dibawain ya lama. Segera engkau pergi, hatiku merasa sedih. Bangga banget. Bikinin kopi. Kalau saya temani kan rasanya nggak enaknya. Iya. Wah ilah ini Ya, sekarang kopi. gimana ini, Po? Ah, sekarang gimana kita? Sekarang, Pak. Sekarang Kenapa, kita Nek? Pasar belanja ya. Oh tadi udah dikasih. Alhamdulillah. Mending kalau jadi janda mah biar yang ngasih. Alhamdulillah namanya Jadi, janda. Mati soleha, mati soleha. Kaget. Astagfirullah. Pokoknya kalau jadi janda jangan promosi terus. Oh gitu, nggak boleh. Lah kan lumayan kalau mau promosi mah ada yang kasihan Bapak Jana dari nama buaya sama Bapak siapa tadi tuh. Coba kalau gua kagak promosi kagak pada tahu orang sini. Nggak tahu ya? Ada. Hanya orang kaya. Lah orang kaya juga, atuh gua pengen tahu ya. Perempuan mah lain kak, udah punya duit juga minta lagi. Waduh. Jadi sekarang bagaimana ini Nya? Ayo kita belanja tugas aja saya. ini, belanja ya. Ah. Ya. Hanya ini berdua saya di Ya, rumah. ah. Apa? Oh, ikut. Enak aja lu makan gaji buta. Ntar yang nentengin sama. Oh gitu. Iya kawal kita. Iya, siap saya mah. Eh, Ayo jalan saya iring dari belakang. Jangan khawatirnya. Selama ada Bang Mandor sama Bang Centeng. Iya. Baik ini hari bebek bersama kawan Mandor mau iring majikan jalan ke pasar. Ya. Lah kita di belakang, saya susul apa lari-lari nggak ada. Adek gua nyangkut di mana adek gua ya? Lah makanya gua ngumpet, gua takut ada adek ngikutin. Kemana? Nah, jangan khawatir, ini tempat-tempat keramaian. Tadi juga saya tahu nyonya ada yang ngikutin. Makanya teh lu jangan jauh. Bang Mandor bisa sama saya ke sono, dia kemari. Iya. Ada nyonya juga kemana Po Herda? Makanya ini kemana adek gua ya? Apa jangan-jangan dia tadi ke WC umum kali ya? Takutnya. Dor. Tadi sih ngomongin mau kebelet. Udah, nih. Nyonya kayaknya kita udah nyampe ke pasar nih, Dor. Ya udah kita belanja dulu. Teh. Udah nyonya belanja, saya nggak mau mandor belum makan. Tadi baru ngopi doang di rumah Oh, Bang. tadi lu mau makan dulu. Iya, ngopi Jangan udah. jauh-jauh, makan. Kagak udah nah. Jangan takut kalau ada apa-apa nyonya tinggal gebrak bumi, jangan khawatir. Sekalian cariin adek gua ya. Iya udah, kayaknya mau ke WC umum saya telepon dulu dah. Iya. Ya, udah nyonya hati-hati belanja dah. Ayo, Dor. Ah, ya yuk, mati. Buset, mandor gua, centeng lu kemana ini? Lu mau kemana? Ikutin lu, udah ketahuan gua lagi jalan dicegat. Sahabat. Iya. Dari mana mau kemana? Dari rumah pengen ke pasar. Tapi ini orang bawa duit sih. Ya, orang ke pasar udah pasti bawa duit. Udah barang tentu. Ini makanan kita. Dia mau ke pasar. Maaf sobat, Iya. gua cegat lu punya perjalanan. Anak-anak gua menanyakan apa? Dari mana mau kemana? Dari mana mau kemana? Berarti lu bawa gunungan lu banyak uang. Kalau perkara uang mah mungkin dibawa. Tapi kalau banyak saya belum tahu. Hei, gua mau tanya satu antara dua. Lu sebagai apa? Iya. Gua kenal-kenal sedikit lu mau orang. Ini kayaknya muka nggak asing kawan kita ini dulu ini. Apa kemarin ada yang teman nih, buktiannya ke gue lah, makanya gue gak bisa ngomong gua. Gue perhatiin, galak banget. Lu Ramdhani. masih kenal sama gua. Lu juga. Ini bekas perkawanan gua. Makanya jangan lupa. Kita kenal semua kan. Makanya gue tadi bingung, ini rumahnya kayaknya gue kenal. Ini urusan gua. Lu tunggu. Sobat, Iya. lama kita nggak pernah jumpa antara lu antara gua. Memang kita sama-sama perjuangan. Lu antara gua dulu di hutan. Ini waktu gua mau tanya. Tadi antara satu antara dua. Iya. Siapa yang lu? Itu majikan. Majikan lu. Berapa tahun lu sebagai keamanan? Oh, sebagai keamanan semenjak kita pisah dahulu. Pisah antara kita. Iya. Berpencaran di simpang tiga antara lu antara gua. Betul. Itu berarti udah lama juga. Cukup lama. Ini begini sobat. Iya. Kita ribut berdebat nggak ada guna. Antara lu anak kawan. Iya. Serahin semua harta benda majikan lu. Pergi jauh dari hadapan gua. Oh, secara tidak langsung ini loh. Ini omongan penuh bersaya, penuh arti dan penuh makna. Jadi secara nggak langsung kita disuruh bergabung rumahnya. Lu paham? Jangan mau dong. Kita jangan jadi pengkhianat. Sekarang kita udah dapat kerjaan enak. Bagaimana? Hei, gua nggak mau bicara berulang kali. Iya. Memang kita berkawan, tapi itu dulu. Ibarat kain hitam sudah pernah putih, nggak bakal bisa putih kembali tau. Iya. Pergi jauh dari hadapan gua. Gua bongkar semua harta benda majikan lu tau. Hei Ramdhani, omongan lu rasanya sombong sekali. Bukan sombong sobat. Udah lama kita nggak ketemu, pas ketemu rasanya lu sombong sekali. Lu mesti terima kasih lu punya kawan udah kerja baik-baik kepada jurang. Makan, gaji itu hasil keringat dan kerja, bukan dari hasil ngerampok. Wakil lu Enak tidur, enak makan, enak ngerokok, lu terima gaji. Dengan gua masih lontang-lantung di dunia kita. Ini waktu gua udah katakan lu jauh banget dari hadapan gua mau rampok lu punya jumlah tahu. Ntar dulu Rangga. Apa? Selagi gua masih ada di sisi majikan gua akan pertahankan. Perang gua kan? Iya. Jangan sampai jarum patah hilang bangsat. Bacok, bacok. Bacok. Kan kita dulu satu perjuangan. Kita gila-gila bareng. Bacoknya bacok. Bos, lu gua nggak ada mau masalah sama lu orang. Masa kita dulu kau jadi musuh? Gua bilang, lu jauh 11 mile. Eh bang, saya bang katakan ini hari kalau ada kayu benar sambil kayu peti. Ini hari bang ibarat Hajar, Det. Oh, jadi saya majikan lu. Kabarin nyawa lu. Eh, untung lu pindah lu pikirin. Eh saya nggak bikin makan itu udah Hajar. Ibaratnya lumpur masih basah. Kaki. Bakal kita kena. Udah, pakai Udah bang. Awas. Tidak dia anak muda. Pada malam hari ini kesenian Lenong Betawi Peraban masih dibikin langsung bersama Bang Redi Bani dan diwakili bersama Bang Asrol Kedon, menampilkan rekan-rekan yang udah profesional. Jangan meniru adegan ini tanpa dengan adegan orang-orang profesional. Hati-hati yang muda. Aja wani-wani sirah kalau gila bakal dapat ini pengikir. Awas, hati-hati. Yang di depan panggung hati-hati. Bumi. Oh iya, Bapak Hajar anu bager. Warga kota anu bager, baik hati budina. Hei, awas. Hei, awas, hati-hati. Dilarang dibalikan seperti ini tanpa dengan latihan orang-orang profesional. Awas, satu terus satu yang mau dilarang mengganggu. Woi. Woi. Oh. Aja wani-wani sirah kalau kita bakal dapat ini. Woi. Woi. Awas. Woi. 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 Awas. Hati-hati. Awas. Awas, hati-hati anak muda. Hati-hati. Awas. Awas. Oi. Iya, lo kalah pedok. Lu duluan yang cabut golok. Jalan kita pertahankan punya musika. Pertahankan. Pertahankan. Iya. Pada malam hari ini kesenian Lenong Betawi modern Putra Abad menampilkan rekan-rekan pemain yang udah profesional. Awas, hati-hati. Nyawa-nyawa istirahat kalau kita. Pakai dinokin bakal tak paten. Hei. Awas, awas. Hei. Hei. Awas. Ya gua nggak mau lu ajak. Mau. Ya. Kabur. Yang satu larinya kenceng dong. Lu mesti kalau gua berantem ada di belakang gua. Tadi saya kan menyerang satu. Kabur dua-duanya. Mana dia? Ini masih kedua juga kayaknya. Ambil. Oi, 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 oi. Udah saya bikin kabur sama Bang Andar. Bener. Yang penting lagi bensin. Ya, ini kayak tempat yang aman. Takutnya dia kabur manggil teman-temannya lagi. Lebih baik kita pulang yuk. Itu lah. Itu dari tempat lain kan lagi yuk. Kabur aja. Ayo, Dar. Kita bertemu lawan dia orang. Terus, kenapa? Dia kawan-kawan gua juga. Oh, bukan yang begini abang yang dia. Makanya gua mundur. Cuma kita berbahas kayak apapun. Bang, kalau menurut saya, Kenapa? ini kita cari orang dulu dah. Jalan. Yang kedua rusak, banyak kawan kita. Kita tanya dia, bisa nggak lawan dia orang? Ayo berangkat, ayo, ayo. Bang, Apa itu? Apa? Hei, ah. Ya, saya Mas Salman saya. Hey! Keperkosa bunting lo. Janda begini cakepnya janda. Siapa? Gua. Nenek Amang. Nenek Amang. Mas Salman. Siapa? Gua. Ada apa? Ah, tuh. Tuh. Kok macam yang lama, kok macam mana? Alhamdulillah. Ucapin, Mak. Alhamdulillah. Wasyuku. Wasyukurillah. Kalau ada. Tambahin lagi lah. Enakan janda lah. Kata siapa enakan janda? Gua. Jadi janda mah jelek, Mak. Jeleknya kenapa, Din? Keluar malam jelek, apalagi kalau siang mah kelihatan orang jeleknya. Ya hidup mah udah tua gua tolol. Tapi Mas sekarang mah bersihan. Bersihan, Din ya? Iya, bersih, Mak. Bersih. Iya, giginya. Hei! Saya hormatin Bapak Hajat, namanya Bapak Kecebong kan? Buset. Bapak Saripudin Ebong. Hah? Bapak Ebong. Bapak Ebong, atau gua mah Bapak Kecebong. Iya, Mak. Hah? Besok hari Minggu emak disuruh ke rumahnya. Bapak Emak udah disisahin. Oh, duit. Congcot anaknya mau disunat. Ini. Tuh. Ustad. Saya Ustad. Duitnya rapi amat taruhnya ini Ustad. Siapa itu, Mak? Ustad Wira. Oh, si Uyut. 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 Dulu gua buat duitnya. Lihat, Mak. 6.500, nggak ada gopeannya. Oh, mau 7.000, 7.000, 8.000, 8.000. Tapi emang bener, Mak. Ah. Dikasihnya 6.500. 500. Ada hikmahnya yang gope. Emang? Kalau mau masuk angin bisa dikerokin. Terima kasih. Buat Bapak Hajat, Bapak Kecebong. Bapak Ebong sama Ibu Tuna, no, Mak. Iya, Bapak Ebong. No, lagi ngerogoh dia, no. Oh, ngerogoh duit. Rogoh punyanya nekuk apa-apa. Nggak sanggup lah. Ya, Din. Ini yang ke depan ya Bapak Haji. Ya. Iyalah. Ah, tuh. Ya. Aduh. Tuh, Mak. Iya. Nah, ini, iya. Alhamdulillah. Oh. Pokoknya bukan besok ke sini yayasan, tolol. Kumpulin, Mak. Iya. Buat 3 harinya. Wah, emang gua mati. Udin. Gua punya anak, Din. Wah, bagaimana Baba punya anak? Jangan Baba, ntar di rumah Baba, di sini jangan. Wah, bener-bener anak nih. Punya anak. Punya anak, Din, gua 2. Punya anak, Mama. Iya. Cucu. Cucu 2. Cucu 2 anak. Iya. Duh. Bapak pimpinan. Ah, aduh perempuan nyari korek. Perempuan ada korek, nih ada korek. Hei, hei, hei. Nih tete saya korek nih. Eh, Itu mama, Ah. bukannya korek. Apa? Itu mah bom nuklir. Tuh, Duh, Mak. Asem. Baik, lu teh Solo, doyan lu teh Solo. Iya. Oh, terbalik. Salah ini Pak, Anies. Aduh, kapan menyalahnya? Weh, mata kita ke sudut sih. Kecilin, kecilin dikit. Panas. Kecilin dikit. Eh, manggang, bukan manggang, mang ikan, kepala gua dipanggang. Yayasan. Teh Solo. Teh Solo goceng pakai 2.000 nombok. Tuh. Oh, dari Makamsi. Dari Makamsi, Mak. Makamsi Bio. Terima kasih. Alhamdulillah, Mak. Ku ucapin Makamsi. Terima kasih. Nah, siapa ini? Aduh, kemarin gua jatuh gua. Woi bayar, woi bayar 75 gua jatuh tolong. Tuh, Mak, Mak, dari Bang Tempe. Ya, Bang Tempe. Udin, Bang. Oke, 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 oke. Johan. Pak Johan. Oke, oke. Ada lu ngasih dia mau apa lu lama amat. Ada. Wah, ngomong dulu gua kedatang nih lo. Turun. Saya takut dicium lah. Mau. Mau duit? Mau. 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 Ini buat besok nonton bool. Nonton bool. Nonton bola. Nonton bool. Lu tolol. Nih bool gua tonton tuh. Terima kasih Bang Cepre. Lumayan, Mak. Lumayan. Lumayan. Ini rokok gerber-gerber dikit. Minyak angin kali, weh. Nikmatin aja, Mak. Weh, panas, tolong bulu gua, weh. Terima kasih. Hah? Bagi dua, besok Senin yayasan. Mak, Mak, Mak dapat apa? Duit. Duit. Iya. Tuker yo sama barang saya. Hah? Barang lu? Iya. Murah barang lu, menyon sih lah. Ye, barang apa, Mang Menyon? Ini barang apa? Itu yang bisa ngobel. Oh, HP. Iya. Woi, sekarang mah jangan ngobel. Habis. Nge-WH. WhatsApp, WhatsApp. Iya. Bukan lah. Mau nggak? HP. Iya. Oke. HP nih. Iya, HP. HP Pipo. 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 HP. Ah, makan udah 2 kali. Ya. Gua mau monyet 2 ini. Lepas satu mesti kesikat, PLB. Aduh satu justru. Pak, tuh, tuh, tuh. Nih, tuh. Mana oke? Tuh. Ini kasih ibu nasi. Bin, tukar bin, bin. Tukar. Ya. HP Oppo. HP Pipo. Pipo. Mau nggak? Mau dah. Nih. Nah, gua tukar nih. Ini lepet lu pegangin dulu dah. Woi, tuh. Mana lepetnya? Sini, sini. Hei, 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 woi, konyol gua. Ya, jatah dipeyek tolol dulu, ngentek. Tadi mah nawarin lepet. No, lepet nanti bawa gua gampang, no. Woi. Sama saya pencet itu lembek amat. Tuh, Bapak Mayub tuh. Oh. Terima kasih Bapak Mayub. Alhamdulillah sama janda. Woi, orang itu kerjaan kalah. Ahe, ahe. Mak, mak. Saya pengen tahu, Mak. Ono kan Nono udah metik. Mak metik, coba ngadu menyot bagaimana rasanya, Mak? Woi, jangan dia tolol. Enakan kawin yang umur begitu. Kerjanya hahe hahe. Kalau yang muda mah yo. Masih doyan aja. Enak tolol. Nih. Nih duitnya. Mana duitnya? Tuh. Nih, sama sama duit juga enggak. Kalau emak bisa tebak-tebakan antara ini sama saya, ini bakal emak HP sama duit. Oke. Yang penting ada tantangannya. Apa tantangannya? Nah, wah apa laku sejuta. Ceplek bayarin sejuta ceplek. Apa opo? Nih. Emak ngambil duit sama HP saya tanpa megang kromong. Kalau emak bisa, bakal emak duit sama HP. Ayo tantangan. Dulu gua pikirin dulu. Bisa nggak? Dulu. Kalau nggak bisa saya ngambil nih. Aduh. Emak habis makan ayam ya? Pakai toke ya? Oh, mulutnya boli. Sama gua buat Suzuki. Ayo bisa nggak? Cuma megang kromong. Tanpa megang kromong, emak bisa ngambil HP sama duit. Bagaimana caranya? Gimana bisa lu? Ayo coba. Lu juga nggak bisa. Kalau menyerah saya baru. Nyerah, Menyerah lo. nyerah dah gua. Tapi ikhlas ini bakal saya. Ikhlas. Emak liatin. Ya. Saya bacain Bismillah 3 kali. Lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Udah hilang emak duit sama HP. Emak lihat, buka. Oh. Saya megang kromong nggak? Enggak. Yang megang kromong siapa? Gua PA. Weh, gua tua-tua tolol amat. Megang kalau gue megang dan nyamuk duit. Udah. Gua tolol amat ya, gua yang megang tinggal ambil bener. Yang megang kromong siapa? Gua deh. Yang megang nggak? Enggak, gua megang dulu. Iya, gua kira ada tolol, gua tuh tua juga. Aduh. Hah? Nggak laku, kalau semua laku. Domelin si Randy. Itu dia hati nyewanya kemana tahu. No, no, Ma, ambil tuh, tuh, tuh. Mana? Tuh, yang putih ambil, no. Kertas cuma. Tuh bos nih. DP buat nambal ban beca. Nambal ban beca sih 2.000. Woi sekarang mah 15.000. Aduh kurang gua ada gini. Den, kita makan lagi Den. Ah, kita makan lagi Den. Kalah 2.000 itu mah. 2.000 nggak mau. Gua manggil si Rintik dulu lah. Siapa, Mak? Si Rintik. Si Rontok. Yang Ramadan aja. Apa, Plek? Makasih. Capek, gua mah anak kecil. Mak, Mak dikasih apa? Susu. Nggak boleh nyusu, Mak. Udah tua, Mak. Emang kenapa, Din? Penyakitnya. Ya, kenapa, Din? Ih, jangan sama temenan. Jangan, Din. Kalau nyusu, orang bikin penyakit emak. Oh iya, Din. Udah tua-tua. Iya. Nyusu bakalan matinya cepat. Cepet jadi. Iya. Ini bakal lu, Din, dah. Bakal udah. Bener ini? Iya. Sama biarin mati cepet juga, udah. Aduh, bilangnya Din, enggak, Din. Gua mau dibagi pisang pentil. Si Rintik mana si Rintik, Din? Nih, Mas, susu mau. Ah, Susu. mau. Susu si Rintik tuh. Ini dia sanggup. Udah nggak enak kalau. Sekarang aja udah ngomong enak, dulu mah lagi muda mah gecerat, gecerot. Enggak ada. Udin, babi belimbing liwat. Itu babi piaraan makam sih kali. Iya kan, gua nebak, sial tuh bi. Jadah, kita aja beneran sial. Ma. Ma. Banyak apa udah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah. Ma di mana? Ma di mana? Ma di beca. Wah. Jangan beca malu. Mak kemarin udah punya kendaraan baru ya? Iya, Din. Yang dari musola diambil. Iya, Mak. Iya, Gunung Batang kalau cuma. Ma. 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 Turunin berat mak. Mak jorok ya? Tua tolong. Emang kalau udah tua jorok? Punya gua. Sini. Oh, hei, hei. Jangan putus tolong. Emang itu apa? Ini HP no Nokia. Nokia mah Nokia. Dasar. Yang berbunyinya itililik itililik. Eh. Tolol. Salah. Tolol. Goblok. Biar bini gua ini lah. Eh sembarangan saya nggak punya laki, laki saya udah mati. Goceng lu tolol. Laki siapa udah mati? Laki gua. Laki empok. Iya. Innalillahi. Kenapa empok nggak bilang sama temenan? Eh, nenek-nenek. Emang lu siapa kan emak gua? Oh iya iya. Lah, laki gua mah udah mati. Gara-garanya tuh laki gua tukang becak. Turunan kali baru kan tinggi. Itu keguling-guling di situ mati udah laki gua. Innalillahi. Oh, Dek, ada Dek. Oh. Waduh, tang. Weh, pala gua pedas dicakar. Mak, mak, Ah, pala emak bagus. kayak pala arti. Kayak pantat monyet. Pakai malu. Mak, Apa? saya bingung sama emak. Ikutin emak nggak kayak emak kontol gepet. Mak ngepetnya jadi babi. Kontol ngepet. Weh, orang lata gua tabokin. Jangan gua tabok malu tolol, malu, malu. Deh, pantatnya kuat deh gua. Ya, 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 ya. Aduh, Tuna, sampai gua bayaran gua jadi 2 juta, Tuna. Aduh, mak, mak digendong udah kayak kerupuk melayang. Eh mak, saya bingung Bingung kenapa? mikirin saudara saya. Kontol saudara kuda. Pegang! Udah! Lu mah nggak mau tolol. Udah pada hidup malah dijomotin tiap malam. Untuk. Gue butuh oge yang jada. Udah apa Udin? Malu gua sama saudara gua sini banyak. Tolol nenek-nenek. Tabok. Udah pada, ayo, udah. Panas kamu kuping udah. Siap. Maaf ya mak, nggak sengaja. Demi Allah saya sengaja. Udah panas kuping gua tolol. Udah kuping gua nih. Mak tadi dibagi duit. Dibagi Sama siapa mak? Bapak Mayu. Bapak Mayu? Iya. Oh berapa duit? Semua. Bapak Haji, Haji. Bapak Haji Ali? Iya ngasih. Semua udah ngasih. Doain mak. Doain. Yang ngasih duit pada sehat semua panjang umur. Iya. Dapat rezeki. Biar banyakin rezekinya. Bener. Jangan kayak emak. Belum tuan rumah Bapak Ebong. Bapak Ebot. Iya. Bapak Ebot apa Bapak Ebong? Ebong. Bapak Ebong. Di rumah kita doain. Iya. Yang disunat juga kita doain. Doain. Supaya cepat sembuh. Iya. Iya. Emak udah disunat belum? Gua enggak makan gaji. Mama minta lagu sana mak. Din. Ah, gua minta lagu Din. Minta apa? Minta lagu kali jodoh sementara Din, boleh? Minta lagu? Iya. Ambil mak. Ambil di mana gua? Suruh ngambil. Jodoh dah. Ya. Jodoh. Iya. Panjaknya ajarin dulu, panjak Putra Bani mak kan belum tahu. Belum tahu. Iya. Woi, woi. Itu mak, namanya tukang kambang Bapak Martin. Tin. Lama amat. Daging gesit leho aja dulu. Ini lagu kali jodoh gampangnya. Kali jodoh. Bagaimana gampangnya? Gampangnya. Dang dung ding dang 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 percet. Iya. Kok ada percetnya mak? Masa kali jodoh ada percetnya? Iya. Ayo. Ayo nyanyi, yuk. Ai, keramat apa orang kesambi? Di kali angki. Dong dang ding dang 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 percet. Enggak, itu lagu apaan? Udah nyanyiin mulut gua gampang, no. Nah, tadi kata mak pakai ada percetnya begitu. Bener tuh Bapak Hajat, buat rombongan LBT, apa namanya? Iya itu. Saya mah kagak bisa-bisa, bukannya kagak mau nyebut, kagak bisa ngomongnya mah. Kecintaan seni Iya. budaya. Seni budaya. Ayo. Ayo, trompet yuk, trompet. Te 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 siapa? Dia nyari tete dia tolong. Ayo, ayo Mak. Ini kapan nyanyinya Mak? Udah. Iya, iya dek. 75, 75. Ai. Udah ini mulai-mulai aja lu Mak. Yang benar Mak. Nol, Nenek-nenek. Yang benar. Kata dia apa? Kata dia peret, peret. Mak, tukang trompet kesel sama emak gedek. Nong neng nong nong neng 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 katanya bopeng bopeng. Siap. Mak, diiringin mau, Mak, diiringin. Iya, diiringin dah. Ayo. Diiringin. Mak yang benar nyanyinya Mak. Diiringin, Apa tuh? Ini suaranya gedean dikit. Halo, halo. Ay, ya lu. Mama begitu lagi, ayo Mak. Oh, nggak ngasunin. Ai, ai. Mau diiringin, mau. Mau diiringin. Mau. Ya, la ilaha illallah. Ya, mati cuma. Ayo, M. muji Mak, muji Mak. Gara sudin si sial. Gua bindeng. Iya. Dah, coba benar kali. Udah. U, a, u, Ai, papan rapat, bapak cebong, Bapak cebong. ibu tuna, Iya itu. saya rapetin. Sayang, sayang. Enakan nyanyi Din, mau beca sama Din ya? Mak enakannya beca menyanyi mah. Beca mah dapet cepet ya lo, ya tolol. Manjak mah 200 juga indah aja. Mana ya Bapak Ebong ya? Bapak Ebong. Ada, Ada udah kali. dipisah. Ma udah dipisahin Mak. Apa bensin geretan? Masih ada bensin mah geretan. Seprek. Masih duit. Gua suruh nyebrang ke sono jatuh lagi. Iya. Ai, Bapak rapat orang kesambi. Ada kali goceng lagi malah. Udah dipisah. Saya rapatin. Ya kalau belum dapat, saya dapetin saya. Sayang, sayang bangsa sule. Mana Ibu Tuna ya? Ada. Belum dapat saya dapetin. Sudah dapat reneng bani, dibuang jangan. Sayang, sayang, Ayo, pumpung mas saya masih hidup. Ewe, bacotnya leh. Kita mah doain sama emak. Masih hidup belum mati, mah gua repot. Emang emak mati? Jangan ih. Masih doyan gua. Buat besok mah hari Senin bayar yayasan ya. Udah jangan ngomong malu orang kesambi tolol. Sama emak ngambil yayasan mak. Kan lu yang nyuruh tolol. Ngambil 5 juta setahun menipas menjadi. Ya. Manjak tiap malam. Mama ngambil duit berapa duit? 5 juta, Din. Biasa mama bayar. 5 juta setahun. Biasa mama ngambil bayar. Bayar emang. Ini di masjid. Ngapain? Ini nggak sanggup. Belum dapat saya dapetin. Sudah dapat Bang Ceple, Lemes amat itu. Bang Ebong, Ibu Tuna, tuh Bapak Mayuk tuh. Oh, Bapak apa itu? Bapak Mayu. Aduh. Ngeliat Terima anak kasih Bapak Mayu. Iya. Terus, terus. Iya beres pokoknya mah. Iya. Bilangin janda gitu lakinya mati gitu mah. Tolol. Iya, laki saya mati Bapak Woi, Mayu. gue injak tolol. Eh, Bapak Mayu kan muda, Pak. Aduh, udah kender gue begini di mana? Gua kemana nih? Tadi kemana gue ya? Sudah dapat dibuang jangan. Politik. Bajang, bajang batang isu. Sayang disayang. Enak amat kalau badan lu. Mak, orang-orang mah maaf kalau perempuan tetehnya di sini, masa di sini? Udah, ntar di rumah. Itu nggak gandul begitu-begitu, Mak. Ah, itu namanya di kabar, gue dorong di sini. Bajang, bajang batali sutra. Mak kayak jejodok sawah aja, Mak. Kalau seperti bulan di atas. Jali, jali, jali jodoh adalah punya. Jali, jali adalah punya. Jali apa? Mak, saya panggil ponakan saya ya, Mak. Iya, punya cucu yang atuh bener, yang atuh bego. Iya, saya punya empok, Mak. Iya, Iya, mana ya orangnya? dulu mah gemuk badan, sekarang mah kurus, Mak. Mikirin apa kali? Oh, dia banyak pikiran kali ya, Iya, Mak. ya. panggil. Saya panggil ya, Mak. Iya. Mana tuh anak? Mikirin apa kali mikir sekarang bikin habis awaknya. Eh. Mana dia? Mana? Lagi nangis aja, Mak. Mikirin apa nangis? Atau Mak, orang mah bagaimana aja, Mak. Iya. Jadi orang kan susah, duit kagak gablek. Beras gak punya. Ah, cuman kemarin udah dapat sembako dari Bapak RT, RW, mandor ngasih. Mana nih? Masih nangis aja. Nah, lihat dong. Tuh. Terus nenek-nenek gila Tuh. nyanyi mulu ngedengarnya. Orang udah tua, mikir. Kita tadi ngapain itu? Woi, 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 Suaranya. woi, woi. Ini kan laki gua. Mana bini, mana laki lu mati tolol. Udah laki lu mati ini. Laki lu mati. Oh laki lu mati. Laki saya mati, Pak. Mati lakinya, mati. Oh yang ini siapa? Hah? Yang ini. Ini emaknya, emaknya. Ha, di sini letaknya tolol. Ini emaknya. Iya. Oh no. Anak. Kirinti. Perlu anak gua ya pembarep. Aduh iya mak. Iya, mana? Bagaimana lu tiap hari gua liatin pengak-penguk marahin anak. Mak. Sebabnya apa? Saya kan namanya ya Ah. pengen makan. Iya. Gak punya beras. Ah. Hah? Waduh, pejijat amat dikit tuh. Punya anak tidur melulu. Maunya gue ngomelin orang tua mulu. Aduh, gua mau ngomelin ada lu masih emang kolot ngomelin gua pernah. Nah cucu yang ngomel mulu mana yang satu? Ya, yang satu kan lumayan. Baik. Yang satu ya saya pikirin mak. Iya. Ngelawan sama orang tua kalau dibilanginnya. Ngelawan. Yang Mama siapa nggak tahu namanya? aja. Si Randy. Si Randy. Itu anak bener. Kan kemarin gua nggak ngomong apa-apa. Coba emak ntar kalau itu lihat coba. Ya bener nih. Emak diomelin, orang tua diomelin sama dia. Waduh, itu anak bener itu anak. Si Randy. Coba emak panggil. Mana si Randy? Randy? Tuh, punya laki laki udah tua begini, Mak, mantu, Mak. Aduh, mantu gua ini. Ngobrolin apa aja? Ya begini mantu, namanya kayak apa itu bini lu. Iya. Aduh gua mau ngobrol sama apa? Gua mikirin cucu lu, anak lu. Si Reni kemana? Si Reni mah gua kagak pikirin, nggak tahu dia kemana, gua mah nggak tahu. Bukannya. Ah? Ki, dia kan habis ngomelin orang tua, pergi kemana tahu? Saya mama begini, Iya. Masalah si Reni mah saya nggak tahu. Dia memang dasar dari dulu sampai sekarang. Iya. Bandelnya minta ampun. Aduh ya pun gua mah begini mantu. Ah. Gua mah nggak bisa ngurusin. Nggak ada lu kecuali lu nggak ada. Tuh. Tuh, emaknya aja kemarin, Iya. emaknya. Tuh. Minta duit. Sama emaknya nggak dikasih, emaknya dilupakin. Oh, itu anak. Saking gua nggak tahu kalau gua tahu itu anak. Emang nggak tahu aja nih. Coba anak kalau kayak begitu. Nih, kalau yang satu Ridho. Iya si Ridho. Bagus ya pendidikannya. Dia mah sopan ongkok ke Ini gua. bapaknya. Iya. Nah kalau Randy kan dari kecil tinggal orang tuanya. Saya mah terus terang aja mah. Iya. Biar istilah kata si Redi anak tiri saya, tapi saya mah sayangnya sama si Ridho. Nah itu namanya bagus. Tapi terus terang si Redi ini sekarang sampai sekarang belum pulang kemana nih Mas? Saya juga nggak tahu. Iya biasanya mau begitu udah pulang. Ridho. Ya. Nah si Ridho coba. Dia mah sholat. Iya ngaji. Alhamdulillah anak saya. Nih, Tuh. anak emak. Oh, bisa sholat tidak? Udah sholat belum? Coba kalau si Sholat. Redi kayak dia bisa mau sholat, Bener ya. turut orang tua. Tahu sendiri zaman sekarang mah kalau bergaulnya kurang, diikut-ikutan sama orang-orang yang nggak bener, sama anak tongkrongan di mana-mana. Kemarin pulang mabuk nih, emaknya diciumin. Ke situ masa orang tua dicium. Masih udah peot nyiumin begitu. Dan namanya orang mabuk mah. Dia mah kalau kan juga orangnya rada sewot. Oh. Sewotan dia sama orangnya. Ya lu ngobrol dah, gua mau ini dulu ya. Iya, udah. Lu ngobrol dulu. Emang mau kemana? Kali si Reni udah pulang apa belum? Coba lihat, tolong lihat mak ya. Ya, dia mah sukanya di belakang rumah dia mah. Iya. Heeh. Ini Ridho. Sekarang gini, Ridho jangan ngelamun aja. Jangan mikir yang satu saudara lo benar. Satu emak, lain bapak. Kalau bapak dia udah sudah meninggal, kalau Ridho, bapaknya ini. Si Redi mah bahasanya abang tiri lu. Dia mah. Iya Ki. Lu mana anak gua. Tapi gua terus terang biar lu ibarat kata kasar sama si Redi lain bapak. Tetep gua mah sayang lu, sayang si Redi. Tapi Ki kalau dia begitu kan susah ngajar ya Ki. Habis Susah gimana? itu anak. Susah anak kalau udah kayak gitu diatur. Saya apa pegel. Namanya ngajar anak. Kita Ini duit juga. gak dapat ngomel, pergi. Ntar Kita duit coba. ngomel, pergi. Pulang, lu udah masak belum? Masak. Iya. Lagi masak Ki. Ntar kalau si Redi pulang, lu belum masak, tahu-tahu marah aja tuh anak. Masak kan setengah liter. Masaknya setengah liter. Iya, asal pulang kagak mau tuh anak cari duit, orang mah cari duit gimana bantu. Makanya, Ini udah kayak adeknya nih, biar kata gini-gini juga dia dagang pisang, dagang kulit pisang. Tuh, namanya rajin. Tuh. Waalaikumsalam. Masya Allah. Tuh. Mulut. Jaga Randy, Randy sayang Randy. Itu mulut. Lu yang bego. Kan, Oh. lu tahu sendiri, Mak. Sial, man. Cucinya begini, bicara. Gua kata bego. Terus omelin, Mak. Masa cucu bego. Tolol. Kobokan diminum. Tolol. Omelin, Mak. Kobokan diminum. Berani bener dia sama orangnya, Mak. Ih. Biarin. Nenek, sial. Kobokan Tuh. jangan minum. Itu kobokan air kamera. Sial. Punya cucu bener, gua cekek mati. Biarin. Gua kayak kalau tahu jadi cucu nenek-nenek gua najis benar. Waktu gua punya cucu lu najis sama kita. Pimpinan sial. Pimpinan negara. Omelin. Biarin gua disuruh mau lu, tolol disuruh gua mau lu. Gua mau lu. Mari. Benar-benar takut. Jadi galakan dia ini. Pulang mabuk, tolol. Hah? Nih bilang malu nih, malu bujang turunan, tahu? Gua jadi takut ini pacar. Malu malu malu. Nenek-nenek bego, nenek-nenek ini. Enak orang bego, makan warteg kebayar. Cuk. Si anak, ya lu kecekek lu. Udah diam. Pak. Jauh lah, jangan malu. Tuh. Malu ngomen awak udah kayak apa? Nenek-nenek kesurupan kali ini. Udah kayak lele keringan loh, malu. Ngomong, ngomong, udah. Mau kemana lu? Mau kemana lu? Di tolol. Kemarin mama bilangnya kata dia kalau bisa mama udah tuh tanah jual katanya. Tanah yang mana? Tahu tanah yang mana? Ih. Ini nenek-nenek ngapa jadi gila begini nenek-nenek ini? Lu nya tolol. Pulang orang masih orang tua, i, cium tangannya. Duit, bagi duit sini. Kenapa? Ngomel aja duit. Dulu bekal apa? Katanya bekal apa? Gitu. Buat jajan. Jajan. Buat main judi, ano. Waduh, gua kamparin. Coba. Main apa lu? Hah? Main. Malu. Muka tangga, malu. Ini nenek-nenek kesurupan. Weh, bener-bener nyakar sial. Muka gua sobek belum enggak ada. Bisa aja Ini begitu jangan-jangan tuh. nih ajaran emak nih begini nih. Sama baba nih. Iya, ngadu-ngadu sama nenek-nenek kagak semenggah nih. Aduh, lu nya bandel. Sial, lu nya bandel. Jadi, bukan. Aduh, sama dia. Lah ngapain nenek-nenek ada di sini? Pulang, pulang. Apa di? Apa lu? Meri, meri. Pulang. Belum dibayar gua, tolol. Belum dibayar, gua pulang di mana gua? Minta, minta, no. Minta, Bang, minta pulang. Biarin. Tidur. Biarin ya mama Gua tuanya dua jam. ini, biarin aja dia. Masuk wasada gua nih. Oh, tinana. Udah pulang. Ngapain kali di mari? Nenek-nenek PA nih. Mak pulang aja. Minta bayarannya dulu. Jangan emak nih mau bilang nih sama dia nih. Weh, malu udah kurus yang dikelutin, tolol. Ini bakal diperhatikan udah. Kroyok, kroyok, iya, kroyok, bilangin. Duit, bagi duit sini. Tolol, kamu Bagi duit. No, kemalu no. Gua belum mabok, belum apa ini. Oh, ambil air comberan, suruh minum no. Gua pengen main slot. Apa Iya, selot? pengen. Nih, selot nih, selot nih. Nih lu selot nih, selot nih, selot. Selot nih. No, bini lu ngeliatin, tolol. Penjada. Nenek ini jadi sesaparan begini nenek-nenek. Apa lili, lili tawa lu? Siap. Gigi lu kemana? Aduh, Tuh kalau udah ngomel lihat tuh. Orangnya mak, ih, demen cuy, lili mau gua demen weh. Sini, Nggak sanggup, nggak sanggup. Kemarin kepala gua pecah, nggak sanggup. sini. Udah Randy, udah, Udah, di sini. Udah, Randy. Buset. aduh, Biarin rumah. susah. Nenek tinggal nenek. Jangan tinggal Tadi ngeliatin galak. aja biarin. Dulu, dulu. Enggak tadi galak. Dulu enggak ada. Sayang, sayang. Sayang, Randy cakep, bener. sayang. Randy cakep, sayang. Taruh dong. Duh, duh. Weh, ini. Kalau udah mau pulang ya begini. Weh, ya udah, sial. Emak yang PA. Udah PA semua nih, banyak PA semua. Udah kan yang bener, lu PA, lu PA. Orang mau nih anak pulang lau udah ada. Nasi Tuh. udah matang. Apa? Bisanya begitu, Ada nasi bisanya malam anak ada. tuh. Ada, lu doyan nggak nasi goreng? Lu nasi goreng campur doyan nggak? Doyan. Campur rumput doyan. Emang nenek-nenek gila udah ini. Ini. Bikin sekarang bikin jelek sial. Bilangin. Gua kalau bukan lu nggak datang gua nih sial nih. Penjara dipancing. Ngikutin mulu. Wajar, kalau lu cucu gua sial. Kagak punya duit. Ya, Pak. Iya nenek saya ini. Iya, Yang ngomong gak jelek sama lah. Saya kan najis bener kalau tahu-tahu punya nenek Ya, udah, begini. Udah lu ngomong Udah biarin. Orang Ini dalam tua aja dah. bersusah begini. Ya. Hei, Kita mau bilangin. Mana? Pulang, Mana? pulang. Dan ntar disiksa dulu. Dia nggak mau. No. Hei, kalau mau pulang sisain. Apanya? Bagi duit. Entar 2.000 bakal lu lah. Ini nenek-nenek udah jelek pelit sial dangkala nih. Aduh mah pimpinan tolol. Ya. Kan gua dipanjerin berapa nih? Kan 200 panjer dulu sama gua. Habis udah bayaran habis. Gila. Kan udah diambil. Itu gua lagi kemana? Kemarin buat beli ban beca. Lu kayak sama beca lah. Emang Bapak Ili. Beca di data tinggi rebut penumpang sama gua. Hei. Mana? Lu udah lu ngomong sama mbak emak lu. Lu sono. Ya. Ngapain? Di, bisanya ngomel. No, si Randy katanya mau apa? Mau Bisa dibawa kemari lagi. Mama dikebukin katanya sama Randy. Gua udah ada. Ih. Ma. aja itu Noh, nenek-nenek. Najis banget nenek-nenek begitu. Ini pasti emak ngadu-ngadu nih. Kagak, Nah, lu belah Randy. sana noh. Sana. Tuh kan emak adanya songong. Pain lu di situ aja lu. Biarin. Kerjaan Emang lu. tingkahnya kayak begini Ini susah pulang-pulang, dibilangin sama Randy, orang ada tua. apa? Gua mau minum aja. Galon pada kosong. Nih kaki nih mau mampus kali nih. Tuh Nyari kan. duit. Lah seharusnya lu, Bagus, Randy. Randy nggak boleh begitu. Lu kan yang muda. Nih Nggak orang tua lu boleh. udah tua, adek lu juga istilah kata kasar Iya. nyari ke sono kemari. Ngebelain Najis gua suruh nyari dagang. duit sama bangsan lu. Gua nyari duit buat bangsan lu najis. Dih, kan Mending udah gua tua. ngikut si Pajar, gua main slot. Randy wajar, anak ngompanin orang tua. Hah? Kan orang tua. Randy ngompanin orang tua. Udah cepetan bagi duit, gua tungguin si Robin ini mau main kartu. Lu minta duit. Iya mau minum gua buruan. Emak, uang duit dari mana? Randy. Sekarang begini, Pak, Mak. Tadi emak bilang kagak punya duit. Sini, Pak. Gak punya duit. Ya. Kagak ambil mana duit? Ini Mak ide saya bagus nih, Mak. Bagus apa tuh? Nih, kan ini ada rumah sama tanah tuh 50 meter. Ini Hah? sertifikatnya bawa kemari. Ntar kita bagi dua. Enak amat lu. Mengontrak megang duit enak. Sama bapak nih. Randy, waktu bapak lu ninggal, nggak punya banda. Ini ada banda buat si Ridho. Eh, Mak. Dia kan nikahin emak berarti mau sama saya. Ya kasih tuh. Berarti harus rela. Lah, dia keluar lagi nih. Iya. Ngomong Lagi surat nyeritain tanah. tanah. Tanah serap, Tuh coba bayangin anak kayak gitu. tanah serap serikat. Nih gue yang punya. Tanah serap serikat. Sepertifikat. Kata nenek-nenek tolol. Iya itu tanah surat serap serikat. Itu duit bansos bawa kemari. Bansos, bansos. Gue ngambil kagak gitu. Jangan, Kemarin habis dapat bansos kemarin. jangan dibagi surat serap serikat. Mampus sekali tuh nenek-nenek. Randy, Tiada. Randy kalau buat mabok, buat perempuan, cari banyak pabrik sekarang nak. Randy, Ini lagi kaki bego. coba. Randy ini orang Kalau kayak tua. begitu. Apa lu jangan begitu, Udah jangan tong, begitu. udah tong. Jangan nak. Setan lu. Udah sepanjang Saya bulan sini. pengen tahu. Liatin aja. Ini mau dari baik apa mau kasar nih? Hah? Saya udah sayang sama orang tua nih begini. Saya tanyain baik-baik mana sertifikat. Randy, itu tidak boleh. Punya adek lu Randy. Randy, hak. Si Ridho ada saya biar saya yang ngatur. Punya dari banda orang Mana? tuanya. Keluarin sertifikat. Kan dulu lu udah pernah jual sebelahnya tuh tanah. Itu Tanah baru lu. sebelah. Ini Hah? masih ada sebelah lagi. Itu tanah jatahnya si Ridho biar dia buat dewasa nanti. Endo, lu kasih nggak sertifikat ke gua? Kalau dijual, mau tidur di mana Randy? Jadi lu nggak kasih? Ah, lu nggak kasih sertifikat gua? Bangsat. Randy. Bagaimana ku tidak ini? Ini dapat. sama bapak juga deh. Jadi emak mohon jangan begitu nak. Orang tua geblak. Hah? Gue bilang sama lo. Secara baik-baik gue katakan. Kalau lo nggak punya duit, sertifikat mana gue jual nih rumah. Tidak, Duitnya gue Randy. nggak makan sendiri. Nggak bisa. Kalau dijual, tinggal di mana tempatnya, Randy. Mau apa lo? Ah? Menurut lo? Mau apa lo? Lo nggak terima orang tua lo gue siksa kayak begini. Lantas lo mau apa? Masak, ngapain siapa masak? Apa namanya? Mau apa? Kan udah dibawa. Sekarang begini. Sekarang begini Randy, surat ada di Abang Ceple, Randy suratnya. Lagian lu mau tamat ke orang tua durhaka sama orang tua lo. Satereka sapikat. Hah? Tolong bukannya palsu ini Mai. Randy, ada semobil ke lu takut tolol. Randy, ini di anak tolol amat nyari apa lu? Nih, saya, saya nanya sertifikat. Kosong diminum orang. Nih, Kan sertifikat. Kan begini. Udah dititipin, kan tadi gua bilang. Ini, lu marah-marah Aku bawa surat palsu. Kali kalau ini mau main, lu ini aja lu bawa. Gila. Anak orang gila. Lu juga sama gila. Gila. Pimpinan tolol. Cerita kok ditolol-tololin. Iya. Ini udah dititipin. Dititipin di rumah Bapak Ceplek. Tahu lo Ceplek? Mau kemana lu? Ngelayap dulu ngomongnya. Gila. Nih, Randy, nggak ada. Awak makin gede aja sial. Nih, Maje. Gue udah sakit dong. Nih, sere sepikat di rumah si Ceplek, tahu? Oh, di masjid Ceplek. Nah, dari tadi. Aku bilang ke tadi. Tadi gue bilangin, Randy, di sertifikat. Udah malu itu tolol. Iya ini. Dadah. Sama sama kolot. Bahasa bandel. Udah dia si Ceplek. Sial nih. Di rencana kita kan. Biarin aja mak, dia mau ngambil, biarin. Kita liatin aja tingkah lakunya si Randy. Sampai di mana? Biar dia rebut suratnya di rumahnya si Ceplek. Ah, ayo dah kalau gitulah. Ngapa, Po? Serem banget ya. Iya, boro-boro orang sini jarang lihat saya serem. Ponakan saya di rumah saya gendong sumeng. Aduh. Saya bawa ke dokter kagak sembuh. Saya ajak ke dukun. Pak, ini ponakan seminggu panas nggak turun, ngapa sih? Kata dukun ini kesambet lu. Punya laki udah 9. Asa tidur mati, tidur mati. Kata untung kagak punya keturunan, Pok. Saya juga pengen banget punya anak. Saya periksa ke bidan, katanya nggak bisa hamil. Karena peranakan saya burik. Ada. Tes satu. Berita panggilan. Nah, ada yang berita panggilan nih. Siapa ya? Untuk pengendara roda 4. Oh. Mobil tersebut bermerek Avanza, berwarna putih, plat seri B31CS. Tamu undangan kali. Tolong dimajukan Pak mobilnya. Iya, ada yang mau keluar. Ada ansip kegencet. Lah tuh ansip tuh orang ngempet di mana kek? Ngempet di mobil. Ya ilah kali bilangin ada yang mau keluar mobil. Ada. Mana gatel banget. Bagaimana kagak mau gatel kok? Ada dandan di belakang panggung. Campur leluwe. Mana nyamuk gede-gede banget. Mana capek banget saya jauh dari Bekasi. Udah gitu nyampe sini tadi diomelin di belakang. Saya mah lagi ngencing kali nggak ada orang. Hei, ngencing kata biar jauhan. Perasaan saya ngencing dari Bekasi kemari jauh juga. Aduh. Kesel baik sama laki. Kita belain laki apa ikut TKW ke Arab. Di Arab dapat sebulan saya pulang. Gara-gara diperkosa onta. Ilah, ilah. Diam. Mana tadi hampir-hampir berantem lagi. Nyampe-nyampe mau di jalan. Ya emang jalan semuanya pada macet. Malam minggu. Saya pikir ada yang tabrakan apa ada yang tawuran. Nanya-nanya sama siapa. Ada Kang Somai di pinggir. Ada apaan bang? Kata Kang Somai ninggal pare doang mekol. Kata saya siapa yang mau beli somai? Ketahuan saya nanya macet. Udah gitu nyampe sini. Ya Allah deh. Emang saya keder-keder nyasar ya pimpinannya Randy. Ngasih Sherlock alamat rumahnya. Lah iya coba aja pikir jadi bukan alamat panggung. Lah saya nyasar-nyasar ya emang sih ada janur situ tuh depan. Cuman janurnya tanda panahnya putus talinya nunduk ke bawah. Saya pikir nih Lenong mainnya di dalam tanah. Iya. Aduh, kan main dah. Nih lagi kesel we sama laki. Selama-lamanya kagak merasa waktu baru jadi sama perempuan. Sekarang aja udah mulai belaga, bosen. Tadinya mah sama perempuan. Tidur kalau belum netek, belum pules. Aduh. Siapa, Mang? Hah? Siapa lagi ngoceh aja, Mamang? Ini laki saya. Oh, laki Mamang. Kenapa, Mang? Lah, tuh bocah manggil gua Mamang. Kagak ngeliat dandanan orang aja. Lah emang ini siapa? Lah manggil gua Mamang tadi aja di jalanan manggil gua Om. Lah lihat apa? Kagak ngeliat dandanan orang manggil gua Mamang. Ini namanya Butet. Siapa? Ini tante. Santet. Emang gua tukang teluh. Itu yang monyong-monyong apaan? Mana? Itu di depan. Ini mah namanya si Asi. Oh, Asi tukang opak. Asi tukang opak mah giginya udah ompong. Nah, emang iya udah habis. Asi. Asi apa itu? Singkatan. Singkatannya? Air susu ibu. A. A. Air. S. S-nya susu. I-nya? Ibu. Oh, ibunya ibu siapa? Ibu siapa ke yang punya? Lah saya mah ada ibu saya nggak nyusu sama ibu. Lah pas saya nyusu sama bapak. Lah, tuh bocah terbalik. Ini orang gedean bapak saya sih susunya. Bapak lu mah bukannya susu, empeng. Tuh bocah. Ya Allah, diam. Aduh. Au. Dandan ge dari sore saya dandan. Oh. Si Udin mah gila kali ya. Saya baru ngalamin kalau perempuan kayaknya udah kayak. Oh. Lu doang Din sama Tete emang bengis banget. Kan yang ngajarin Mamang. Pantes bininya pentil tetenya putus. Katanya Mama tinggi saya. Ya lu mah Din, Udin. Ketahuan lelaki main doyan nyusu. Ketahuannya dari mana? Dari gigi. Kan dari gigi saya. Lah lu belum apa-apa aja udah ompong. Saya emang bukan gigi gara-gara Tete. Gara-gara apa? Gara-gara berantem sama bini kepentok pintu. Din, Udin. Ini beneran bencong apa kalang sih? Jalan udah kayak gini, ngempit aja. Lah emang semua kalau artis mah jarang yang diem. Ini ngebanci 2.500 kali ya? Cek, gua mah jadi jablay paling murah. 7 orang 3.000 ke jadi. 3.000. Ya kadang-kadang lelaki nggak bawa duit, gue utangin bayar mingguan. Kulit udah apa kayak apa tahu kulit. Udah apa Din, jangan ngelek gue baik ah. Udin, bininya tukang nasi uduk. Ya ilah, dagangnya mah murah banget, Pok. 5.000 piring sampai munjung. Pas sebejek kerupuknya nasinya ada 3 sendok mah. Untung dari mana dagang kerupuk? Ya, Udin, Udin. Biarin ah, saya mau mancing laki saya. Dia mah kalau saya kepancingnya pakai lagu. Asal karena nggak pulang-pulang. Hanyalah sebuah apa? Tuh bocah kagak takut sama gua ya. Ntar kalau sawan gua kagak anak siapa sih ini? Gua kira anakku menyusul. Ya boro-boro siapa bang? Saya juga kaget. Udah gitu ngasihnya main cubit dah. Hanyalah sebuah pintaku. Nah mati dah, mati dah. Dangdut. Lah si Udin. Tadi yang nyanyi lagu apa? Dangdut. Itu mah gendang jaipongan. Tadi dangdut. Nih kalau jaipongan mah lagunya bukan begitu. Tetep tede moal burung di pisono. Hate terbalik Udin. Itu jaipongan. Kagak bisa nyanyi nih. Lah lu aja gendangnya, lu tuh. Yang pertama bagaimana? Nih kalau dangdut mah lagunya gini ya bisa. Tiada harapan lagi. Jadi dah, jadi mati dah. Terbalik. Lalu bisa gendang kagak sih, Din? Lah, saya mau gendang dari tahun segini. Tahun berapa? Ini. Segitu berapa sih? Ini aja udah saya mah. Itu mah lagunya jaipongan gendangnya. Saya nggak pernah nonton VCD ini nggak tahu lagu. Edutnya juga kurang medok itu. Coba. Dia kurang medok. Kurang. Ambilin comberan apa? Bau amat. Lu bisa gendang, Din? Alhamdulillah. Rokok lu apa sih? Rokok saya sekarang mah Jarum Super. Gua 2 batang apa? Orang nggak ngebeliin. Nggak beliin, gua juga belum dibeliin rokok. Sekarang udah nggak ngerokok saya. Hah? Sekarang ngerokoknya yang putih-putih ada kapasnya. Yang ada kapasnya? Iya. Filter. Softex. Udin, mana gua lapar. Nyebut segala Softex. Najis. Ah, ilah. Lagu dangdut. Dangdut. Bisa? Bisa. Buat kamu bibir ini ku merah-merahin. Buat kamu bibir ini ku bedak-bedakin. Tapi mengapa kau masih saja main cinta dengan wanita yang lain? Oh, dengan wanita yang lain. Elah. Berisik, Din, berisik. Yang pada berisik. Enak banget lu bendang belendung. Najis. Gila. Ini yang Lu pada ngeliat bini gua? Turunan almarhum. Ah. Lu ngeliat bini gua? Tadi mah gua lihat mama tukang trompet dipakai belum dibayar. Apa tukang trompet? Buset. Jadi niat gua di mana? Lu masih doyan sama bini gua? Bini gua mah sebenarnya kebangetan juga mertua gua. Udah gua gade pakai ditebus. Tukang trompet mah serakah, Den. Emang gua motor digade. Tukang trompet serakah. Serakah. Trompet rusak. Rusak. Dia mau main. Iya. Ada pantat bini lu, main tiup aja pantat bini. Busuk. Iya, orang gua mau balon. Hehe. Mama. Ma. Udah jangan pakai di mama, kalau mau telan aja. Ewor banget. Mama. Tadi mama nyanyi ya? Oh iya, kenapa? Lah, gua sampai nyariin lu anjing tadi. Coba itu. Tadinya mama jadi anjing-anjing. Ma. Yaelah, Romane kalau papa pulang dari kantor mesti cium tangan apa gimana kek? Yang bagaimana laki yang kita cium tangan? Lah, gua laki lu. Lah iya. Emang ngapa lu kagak mau cium tangan gua? Tapi abang punya perasaan enggak? Lah perasaan apanya? Perempuan di rumah ditinggalin, kagak inget pulang. Lah? Kemarin lagi sepel, ngapain abang ada di tol? Lah, emang gua lagi di tol, gua lagi bisnis. Lah abang kagak bawa mobil, kagak bawa motor, ngapain di dalam tol? Gila kali gua. Sepel lagi ngakunya makan nasi uduk sama pete. Emang gua makan nasi uduk sama pete? Tapi perempuan menyariin di tukang nasi uduk kagak ada abang. Nah, gua ngapain? Taunya bukan makan nasi uduk sama pete, saya liatin sama Jablay duduk sambil nete. Lu jangan kebangetan songong sama laki. Hah, ilah. Muka pakai ditua-tuain. Udah jangan pakai ini. Ya elah, jangan marah mulu ngapa mama. Sewot banget habisnya. Ini mama pakai kaos kaki. Perempuan mah dandan, lu lihat. Orang mah kalau di rumah ini kaos kaki, Bu. Kaki, Pak, buset. Tete, setan, tete. Ah, lu. Apa? Tete lu itu. Si katong mau PA kali katong nggak? Sekarang ulur. Ya. Nyariin apaan? Jatuh. Pentil tete gue hilang atuh. Buset. Pentil tete dicariin. Udah biarin pesen aja main aja. Sama Ebo. Iya, kalau dia besok tumbuh pagar aja. Itu pentil tete nunggu. Mudah-mudahan sebulan gue buah. Orang mah kalau habis senam, orang-orang buset nyamuk ini gede banget nyamuk, Tong. Tong, nyamuk. Katong, katong, kata orang sini mah iya nama gue si Katong. Emang nama lu Katong? Gua kalau dipanggil Katong, ucus gua kagak senang banget rasanya. Nama gue sebetulnya mah bukan Katong, Denny. Oh, lain. Lah nama gua ada dua. Nama lu ada dua? Heeh. Kalau nama yang Ada nama kecil, nama besar. Oh, jadi lu mau kayak artis ya? Iya. Kalau nama kecil? Yang kecil? Iya. Katong. Oh, itu kecil? Iya. Kalau nama gede? Godong. Bukannya mati, Ho, itu anaknya. Gua ya elah mama, tadi gua panggil Katong lu marah. Lu jangan di pojok bentar kayak kuntilanak gua sini. Tangan. Tangan apa tangan nih? Apa sih? Ya elah bini gua montok amat sih lo. Nah iya, perempuan mah jangan dilihat kurusnya bang, yang penting lilitannya. Ini pakai baju ini. Ada. Jadi ini karet kan? Lah, lu, gua kan cuma nandain doang nih. Maksud gua nih kalau ini kendor. Aduh. Ini diikat belah sana nih, nih. Dia kayak ini nih jadi ngimbang nih belah sini kencang tuh begitu. Lu mau marah mulu, iga jereng lu. Lalunya baju gua ditarik emang karet kok cepret. Orang mah kalau laki pulang apa kan lu benain? Nah, apa yang dibenain? Duit gua bagi. Kapan baginya tobang duit? Berapa duit Kan sih? gua mau najis banget gua kawin sama dia ini bener ini. Nah taruh saya juga bang nyesel banget jadiin mabang. Gua kan kawin sama lu be karena terpaksa. Terpaksa ngapa? Ya katanya lu bunting duluan. Apa perbuatan abang? Apaan? Keren gua mah katanya bunting, katanya lo kena teluh. Iya orang gua mau busung. Dandanannya mau kayak atlet. Wah iya dong, saya kan gini-gini juga dah. Lulusan akademi. Ya, gua kata jangan nyusul-nyusul. Siapa? Ah? Apaan? Agak mama. Pakai lari. Mama, Kenapa? mama mau makan ditepungin kayak ditepungin. Apaan yang ditepungin? Itu yang goceng, Mak. Ayam. Yang ditepungin. Iya ayam. Doyan kan? Doyan. Yuk, ke Sintanala. Hah? Tanala. Jangan dilihatin. Siapa? Tetangga, anu mah dia lagi nyari yuyu. Tetangga. Iya, biasa. Tetangga. Mama sehat. Hah? Mama sehat. Sehat. Jangan dilihatin orang gila ya. Enggak, itu siapa? Siapa sih? Orang gila. Tenang aja mama mah tenang. Oh. Aja, jangan marah-marah. Oh. Pokoknya mama. Oh. Terus. Siapa? Oh. Aduh, kabel enak amat ini. Ya. Kabel kemana larinya sih? Jadi kami semua nggak bisa nih. Ngapain pakai nyusul? Ntar kalau bini gue tahu. Oh, siapa itu? Jangan sentuh aku! Oh, jangan deketin. Siapa itu? Pantesan gue cat lu nggak berwarna, gue kobel lu nggak ngangkat-ngangkat. Rupanya lu main gila sama cecak buntut dua. Ngomong sembarangan gue dikatain cecak. Lu kagak merasa badan lu kayak pete kering. Dasar lu lelaki lu. Siapa? Ya Allah, apa sih ini? Waduh, lu selingkuh. Mentang-mentang gua kagak pulang. Lu yang selingkuh di depan mata gua. Lu emang siapanya? Dulu. Enggak dulu. Mama tenang aja, Mama. Pantes lu jarang pulang lelaki. Ngomongnya lu di sono lu. Ini dulu ngapa? Rupanya lu selingkuh lu sama. Jangan sentuh aku. Belum dipegang, belum dipegang. Jangan marah-marah dulu. Waduh, bercanda. Terus. Depan gua bercanda. Allah. Aduh, mana aku tambah gua putus lagi. Enggak dulu, itu siapa? Bobo yuk. Kagak, gua nggak pengen tahu. Ngaku itu siapa? Siapa itu? Bobo yuk. Lu ngakunya, lu ngakuin kerja lu nih. Rupanya lu main gila lu. Bebek. Jangan sentuh. Bebek. Belum nih. Lah berantemnya tuh belum sudah. Lalu daripada punya dua mendingan cerain orang atuh. Entar dulu. Yang mana yang lu mau cerain? Emang bawa surat cerai sebagai apa lu? Nah, saya di sini ketua RW, cuma kadang-kadang. Lu kalau jadi RW orang mah bini gua lu akur lu jangan lu ngadep cerai. Lah ini daripada akur mah nggak bakalan bener, mendingan lu cerain. Lah kalau pegawai begini semua mah bisa banyak bercanda. Lah berantem belum sudah surat cerai dianterin. Ada. Ya jangan marah. Bagusnya gua suntik KB kalau enggak anak gua banyak lu. Tapi ini mana yang gemuk sih? Gua kebanyakan makan capung kobel. Ini tetenya munjung lah, ini yang ini bener. Ini mah bukan tete, ini mah kantong plastik. Udah lu jadi apa? Apa baik gua pasupin gua mah. Sebenarnya ini siapa? Teman-teman kuliah. Lagi marah-marah. Sebagai apa lu? Saya bininya, kamu siapanya? Apalagi gua sebagai istrinya. Oh. Kagak, kita biarin gua pengen tahu dulu. Jangan begitu ya, ngaku ya. Ngaku ya. Nggak ada. Lu siapa lu, ha? Pakai siapa? Lu ini, lu jangan. Lu mau apa lu? Awas, biarin. Biarin. Jangan bisa sebagai yang tua. Gua pengen tahu nih kekuatannya nih. Belum pernah dililit sama banci nih orang nih. Lu mau ajakin berantem? Siapa takut? Hah? Ayo, Bang. Jangan pakai Enggak. otot, jangan pakai otot. Ayo. Ya. Buset lah. Lah, mama. Pala orang jangan dicopotin, lu mau dicopotin begitu. Ya. Lah ini palanya pada sambungan semua bini gue ini. Wah. Ya, si Otong. Tong. Mukanya pada keder mukanya nih. Wah. Udah. Jadi pada malu-maluin aja. Udah. Nyebut. Udah nyebut. Udah yang penting pada pilih antara satu udah ngomong kemana ya? Udah beli menir belum? Menir. Oh, ini dia. Bebek. Papa bukannya kagak mau marah. Ini salah ini. Ini karetnya kan nggak di sini. Ini karetnya di belakang. Udah mesraan lagi aja. Nah, mesraan. Ya udah sekarang mau pilih antara satu ah. Ini papa mah cuma mama. Enggak, ini perempuan kalau bukan istrinya mana nyusul? Dia mah pendalungan banci. Lah iya. Bebek. Tadi kan ini udah salah. Ini bukan di sini. Ini buat di sini. Naruhnya salah. Jadi pada kesini. Udah bercanda lagi aja. Jangan ikut campur. Bini gua, lu jangan ikut campur. Emang lu mau jadi ini lagi nih. Satu lagi. Siapa lagi ini? Bini gua banyak apa sih? Siapa lagi ini? Dulu. Ini. Perjanjian bini gua. Tenang. Gua perjanjian sama Randy bini gua atapnya tiga begini. Lah iya. Yang mana bini lu? Dulu sekate-kate lu ya. Emang ini jadi anak gua jadi bini gua. Tahu gua jadi tadinya ngediatur. Kenapa sih? Ucok. Bisa tuh Ucok. Emang gua tukang tambal ban. Si Ucok. Gua takar mati lu. Denny. Saya kagak ribut. Saya cuma puyeng. Ya, bagaimana kagak mau ribut ini ngakunya. Yang mana lagi lu yang asli? Ya ini saya. Saya yang asli. Ini sembarangan kalau bicara. Otong katok. Ya. Otong katok. Saya otong. Katok otong. Lalu emang kagak merasa Denny lagi nikahin gua patungan? Tuh kan. Ya sayang. Ini gua lagi aja ini. Emang lu kagak merasa? Itu dari mana itu dua? Ini yang ini boleh nemu. Nah itu. Itu ono mah cacing gober. Coba gua lihat dulu. Bu. Siapa? Bu, tolongin saya Bu, laki saya diambil sama anjing air. Ada video serem. Nah, ini gue dikatain anjing air lu, udah kayak biawak. Segala perempuan merek apa begini? Nah ya udah Denny. Iya udah, tolong tolong. Iya. Udah pada pulang. Ini kalau dipulang-pulang. Lebay. Mati. Ini gue mah masih panas aja sama dia. Gua masih panas aja. Buset, gua kagak dihargain amat sama lu pada. Pala gua lagi baik. Ya Allah narik apaan kek? Udah bercanda lagi baik si Denny mah. Ngapa sih? Denny mah beneran kentutin gua. Baunya ke gua Denny mah. Denny mah gua dikentutin. Orang mah kentut bohongan Denny. Dia mah beneran. Mana habis makan jengkol. Bagi si Madi anak si Madi kentutnya bau. Sebenarnya apa istimewanya wanita ini sih lu pada rebutin berdua. Ya karena dari potongannya. Hah? Tiba teh. Udah tempat banyak orang jangan bercanda apa? Lu pada nggak menghargai gue sebagai majikan lu ya? Nih. Gue mana? Aco. Terus pada ribut lu. Pada siap. Udah ngapa Denny? Jangan bikin maluku dong. Nih. Ya Allah. Bu. Orang kaya lu giniin pisan. Sini lu. Apa pakai lu yang biang kusutnya? Lah biang kusut emang sebenang. Segala lelaki model begini direbutin. Mati kata gua juga. Ada. Orang gila dia mah. Tetek gua main tarik gue tetek. Kemana jatuhnya? Biarin ntar kalau meleduk orang sini pada mati no. Kemana? Si Denny mah, gue jadi lapar. Bau kentut jadi lapar. Ih, jangan gitu apa? Dede geli. Bodoh amat lah. Lagian kotok amat gue mau sama bebangusan lu. Gantengan gak laki gua. Dede digigitin nyamuk. Ngapa? Coba gebukin tuh nyamuk. Apa lagi emang gue cemburuan lagi lo? Lah iya ibunya aja kebatan rewel. Coba gue lihat. Ini ngapa lagi anak kunyuk. Tolongin saya Bu, laki saya udah ambil noh. Emang dasar perempuan gak tahu diri. Akunya kerja-kerja. Emang siapa yang duduk aja duduk. Lah kalau kagak berdiri men. Lelaki banyak yang model begini lo rebutin. Lah ini aja yang sebagai yang muda aturan tanya lelaki ini sengketa apa kagak. Ini yang bini lu yang muda yang mana? Ti kok tuaan dia? Saya dong. Ya Allah, udah ngapa? Gimana sih Denny? Gua abang-abang laki gua belum pulang adu ayam lu pada begini banget sama gua ya. Ya orang-orang banyak Bu. Jadi orang kaya kagak rewel. Rewel juga gua bilang jadi rumah gua lu lihat berantakan. Udah jangan dibikin. Segala yang bikin gua darah tinggi gua naik lu. Ah, ya. Marah-marah mulu ya. Udah kalau laki ibu kagak pulang. Kan jadi dia yang berantem. Udah sekalian bertiga yuk. Ngapain? Bertiga. Iya. Gua jadi bini lu. Najis Oh mau kawin lagi. Ya si Denny emang. Dua aja kelaparan sampai kurus kering bini lu. Ibu mau kurus nggak? Enggak. Udah saya nggak pesan somai. Ada siapa no tamu? Papa. Siapa sih? Lihat dulu Den. Hah? Bapak. Emang siapa sih? Bu, mau nanya dong. Iya. Ada kebun nggak? Kenapa emang? Ini mau buang bagi ayam. Pak, Ted, itu ayam masih digendong-gendong aja. Rame di rumah. Rame, kalau saya jauhin. Pegang barang saya, Pak. Pegang ini aja. Oh, Bapak pulang, Bu. Ah? Lu PA, Den. Papa. Mama. Setru mampus lu. Ini akhirnya ini mah bini lu mati sama lagu. Mama. Pak. Mama capek hati. Ay, ini manusia tiga-tiganya gak ada yang bener deh. Di mana-mana mah tragedi bini buna bini tua ini mah tragedi bencong. Waduh, lagi pada ngeliatin apa? Pada ngapain? Hah? Gua kagak bisa nongkrong. Bangun. Sial dang. Ayo bangun. Ayo, tong tong. Mampus. Bangun berat. Emang bapak orangnya ngebohong mulu, Den. Iya. Bapak jadi orang jangan marah-marah mulu, Pak. Gua lagi kesel. Kukuruyuk bukannya kunyuk-kunyuk. Kukuruyuk PA. Kandangin dulu. Gua lagi kesel si Jalu diadunya. Deni. Alah. Deni. Iya. Sini, Bu. Enggak, Bapak lagi ngobrol tuh, banci urusin. Ya ilah Bapak. Hey. Ini tong tong darah. Lu potong. Iya. Jangan tong-tong apa, jangan diterusin. Tontong di gardu. Gara-gara ayam dia kagak pulang-pulang gua. Lah gua kan bener manggil lu tong-tong. Coba tuh. Ya iya orang mah otong, katong, udah. Ya lu si katong, dia si otong. Bini lu di sini, bini lu di sini. Sono, sono. LRT bini gua nyampur sama lu. Nih bini lu lurusin nih. Yang cibrek nih. Waduh, segala pakai listrik bibir ya. Bibir pakai listrik. Mana listrik? Itu yang dia pakai. Neon. Ya itu listrik. Pengen dipandang orang cantik, cakep. Nih bini lo, 2 biji gua kirim ke Palestina. Oh, jadi dokter. Enggak. Udah ah. Suruh ngeliatin mayat anak kecil. Mama mau pulang dulu ya, mau masuk. Bu, lah bini gua PA ini. Ya. Bu, jangan kemaluin jawara. Pakai sendal lain-lain. Bapak belum makan. Tong. Nah. Ini yang mana tong, yang mana tong? Tong. Iya. Sini lu. Gue bilangin. Ini gue ngeliat bini lu cibrek. Ini yang ini nih cibrek nih. Buset. Lah gue punya pembantu kayak begini. Apa? Cakep kentut. Ya yang penting kan bisa kerja. Lah ini rambut lu pada jebrik, Tong. Apa? Lah kurang siram kali. Oh. Denny! Katong! Ya. Kenapa sih? Lu sih bener-bener amat. Laki gua pulang mau makan apaan? Ya Allah kan ayam udah, kata saya ayam itu jangan dimakan, Bu. Lah ayam lagi ngerem. Katong mati lu katong. Itu Denny, itu ayam gua, Den. Lu kandangin, kandangin. Atuh lompat gimana? Biarin, oh dia kena bacot yang panjang tuh. Tuan emang pengen makan? Lu sedihin gua kopi. Hah? Gua baru pulang ngadu ayam bukannya disedihin kopi. Iya, lu kandangin. Iya. Iya. Udah. Bu. Iya bang. Sedihin kopi yang kentelan. Abang mau ngopi? Iya. Sekarang nih. Besok gua boleh. Oh. Ayo bang. Bapak Haji Ali masih ada? Ada, Haji Ali. Oke. Pak. Ya. Ini kita punya anak semata cokek kemana ya? Iya, anak kita mana si Rapi nih? Iya, mumpung dia masih ada yuk. Panggil. Tong. Sekarang si Katong aja ya. Ibu. Panggil Tong gua kesayangan. Panggilnya salah. Habis. Panggil anak jangan Entong doang sebab bujang kita namanya Tong Tong. Saya mau manggil juga Apri, Tong. Oh, lihat anak gua megan. Lah, orang siapa dulu bapaknya? Wow, bapaknya John Putorta. Mana? Ih, ya, buktinya. Dari mana lo? Dari kebun. Dari kebun. Oh, kebun yang di belakang. Yang di belakang. Rajin. Udah lu siram-siramin itu buat tuman. Yang sosin baru kemarin gua tanam. Wah, anak berbakti lo, Bang. Iya. Mumpung anak masih ada di rumah. Iya, Bu. Kita hiburan ya, Bang ya. Lu sudiin gua kopi dah. Pusing ngeliat banci dua biji pada berantem semua. Ya. Udah, lu sudiin kopi. Ya udah, tunggu sebentar ya. Gua di belakang Saya masak kopi air. Padi lulu, padi maya, padi. Mantep dari mana? Itu lu barusan dapat apaan? Anak. Kalau janji jangan dipungkir Pak Haji Ali Bewo. Tidaklah jadi apa rasanya. Dulu beca memang sekarang bendi. Bendi juga ada kalinya. Dulu cinta sekarang benci. Dulu cinta sekarang benci. Karena dia ada gantinya. Dulu cinta sekarang benci. Tidak tahu ada gantinya. Gugur bunga karena lalu. Pak Haji Ali Bewok ada. Banci pikirin bakar kalau bisa mana? Ribet malu. Dulu cinta sekarang benci saya. Mati lu. Karena dia ada gantinya. Siapa itu? Anak lu. Kapan rapat saya dapetin. Sudah datang Papan rapat makam sih saya dapetin sayang sayang sayang. Papan rapat saya dapetin kani sudah rapat memang Hai, sudah dapat boleh dapetin. Sudah dapat, memang jangan dibuang. Sudah dapat Pak Haji Ali, boleh dapetin. Belum dapat, boleh dapetin. Sudah dapat memang jangan dibuang. Iya, enak ya Bang. Udah puas ngopinya? Pak, Iya. Pak, bentar deh Pak. Tadi kan di kebon udah saya urusin Pak. Udah diurusin semua? Udah saya urusin semua. Iya, bagus dong. Ini masalahnya saya mau laporan ke Bapak. Laporan apa Pupuk lu? udah habis gimana ini? Kalau pupuk habis lu bilang aja. Hah? Ngutang. Tadi bilang. Ada tamu. Salam. Coba longok. Lu. Sama siapa lu, Ren? Iya. Waduh. Dulu ini anak mau dipotong lebaran haji juga nggak ada tulang ini. Dagingnya nggak ada, tipis amat ini anak. Orang kaya kagak punya bangku apa? Ih, maklum Ren. Bujang. Itu ayam jago, tuh ayam jago kandangin. Itu ayam gua keluar lagi aja itu. Lu kandangin sono. Buset deh lu. Ayam gua mau diaduk lagi besok. Maklum, Ren. Cing. Bangku mah ada nih pembantu gua pada pemalas si Denny. Bantu pada PA dipihara. Gua pinjam dulu bangku tetangga. Pri, waduh si Apri tambah gede aja Pri lo. Habis dari rumah sengaja mau mampir kemari Pri. Iya mau ada urusan baba lo. Saya duduk Cing ya. Gua kan PA. Masa majikan ngambil bangku? Waduh si Denny sih bener dah. Makanya kalau pembantu aja suka dienakin Cing. Itu sering gua manja. Iya, sering dimanja. Makanya ngelunjak tuh si Denny sama si Nah. Tong Tong tuh. Makanya si Denny ompong Cing beliin. Coba. Gigi palsu apa jadi bagus begitu. Ah, ya. Coba begini Cing juga deh ya. Kedatangan lu nggak sari-sarinya nih ke rumah Cing. Betul Cing, saya kan nggak pernah datang kemari nih. Tuh. Kalau bukan ada perlu mah. Lu gua anggapnya keponakan Jodar sih lu. Emang juga begitu Cing. Cing jangan suka ngata begitu. Namanya Nih, lu saya datang banyak ke rumah gua udah pasti nih ada butuhnya nih Saya sama banyak gua. kesibukan di luar Cing. Main saya mah. Iya, lu anak muda. Lu kasih minum. Oh ponakan iya. gua. Bisa baik banget. Woi, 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 woi. Wah, Setan bener. ya, anak. Bantu bancing parat. Si gele itu pacarnya Banci itu. udah tulang mulu lu kan laku. Tuh pacarnya lagi ngeliatin. Banyak pacarnya emang. Ini begini deh. Cing, Iya. singkat cerita Cing. Iya, iya. Saya jauh-jauh datang ke sini pasti ada tujuan Cing. Lu bentangin tujuan lu. Iya. Sama gua coba gua dengerin. Kalau saya nggak ceritain Cing kan nggak bakalan tahu. Gak bakalan tahu. Makanya saya kasih tahu. Lu kasih tahu gua. Biar Cing tahu. Tuh. Iya. Bener-bener. Orang macing bukan akan datang seduin jus kayak apa kayak aus. Lah tadi kapan udah dikasih sama si Layar Tong? kencing banci saya dikasih. Emang banci PA. Iya. Jadi begini Gua Cing. gak ngacok punya pembantu kayak gitu. Saya mau tanyakan kepada Cing. Iya, iya. Apa benar orang tua saya naruh sertifikat sama Cing? Tuh. Tadi orang butuh bangku, dia belum Tadi lu bawain. Boy Bang mana Boy. lu? Ponakan gua. Randy PA. Ayo, Berani sama gua. udah ada. Gigi lu baru gigi lu itu. Gigi kambing lu pakai. Ini lu kata gua PA dan kan bangku tadi gua kan nyariin lah lu kemana? Nih. Lah iya. Ngeledek, ngeledek. Gua apa apa ini? Aduh, aduh, aduh. Eh, pelan-pelan PA sakit. Kaki gua, kaki gua. Gua masuk mana? Udah lu bawa. Udah nggak jadi dah. Udah ini ada. Setan lu ah. Dasar si Madi lu. Bantu kalau dienakin kayak tai lagunya. Begini Cing, Ya coba. saya tanyakan kepada Cing, apa benar orang tua saya naruh sertifikat kemarin? Lah, lu nanya kayak begitu, Ren. Udah pasti saya tanyakan Cing, karena ini penting bagi saya Cing. Ini, waduh, lu terlalu jauh kalau lu nanya. Lu gua kira lu datang ke rumah tangga gua nih kangen sama Cing. Kalau kangen mah udah pasti kangen, cuman ngomongin kangen belakangan, yang lebih kangen lagi saya sama sertifikat emak saya. Jadi lu nanyain sertifikat Iya. yang telah dititipin sama empok gua si Muani. Bener apa enggak? Lah, sertifikat. Apa? Lah, apa pantasnya? Boleh saya ikut campur. Enak aja lu ngomong. Masuk dalam aja dulu dah. Biar saya tunggu sini. Eh, Pri, Iya, lu Bang. jangan ngeloncong sama gua. Enak Abang kan aja lu. sepupu saya. Iya. Apa pantas abang ngomong Eh, sertifikat depan pantas saya? gua anak Muani. Saya juga anak bapak saya. Wajar gua nanyain sertifikat emak gua. Apa bener ada di sini apa enggak? Itu kan sertifikat emak abang, bukan sertifikat orang tua Gua saya. nggak ada urusan sama lu. Kan ada pembagian, Bang. Iya, gua nggak ada urusan sama lu, gua urusan sama bapak lu. Orang tua saya urusan saya juga. Nggak bisa. Tetap aja, Bang, Dan ini kecuali masalah. urusan lain. Bukan begitu, Bang. Udah lu jiwa muda. Minggir. Udah. Ini urusan bapak. Dia udah kurang ajar. Gua tahu dia nanyain sertifikat yang. Ayo dah. Lu lawan dah. Waduh. Lu hati-hati lu. Ayo. Jarin banci. Udah banci kering jarin. Mau dimatiin ke apa kek? Jarin nggak apa-apa. Udah, lu sama-sama darah muda. Iya, gua tahu lu bela orang bilang tua. lu gak ada urusan sama gua. Udah, cukup. Urusan gua sama bapak lu. Cukup. Orang tua gua urusan gua. Pi, lu pandang gua apa lu? Udah, ini urusan gua. Udah ceng, suruh masuk. Tapi kalau sama lu gua bakal beres urusan ini. Udah, Lu masuk. Minggir. Lu masuk, masuk. Ceng gak ada urusan sama dia. Banci, ajak masuk. Enak aja lu. Ren, memang pernah orang tua lu datang ke rumah gua. Ya. Bahkan sama neneknya. Mengirimkan, menitipkan sertifikat yang ada di gua. Lantas. Dia bilang, Mbak atau Plek, gua titip sertifikat sama lu. Dikarenakan anak gua dua, laki semua. Segitu percayanya orang tua saya mencing. Ya, udah jelas percaya gue ini saudaranya. Apa alasannya orang tua saya? Alasannya katanya lu anak yang merugul, susah diatur sama orang tua. Oh begitu kata orang tua saya. Udah pasti kalau misal kata sertifikat di tangan lu, udah pasti digunakan di Belum jalan yang benar. tentu saya gunain nggak baik. Udah pasti otak lu otak Itu keras. otak Lu sering bergaul. Encing juga sama. Mau nguasain. Siapa bilang? Gua bukan mau nguasain. Kalau encing nggak mau nguasain tuh surat tanah. Gua hanya amanah dari orang tua lu. Amanah. Saya anaknya, wajar saya ambil. Lu bisa ngomong begitu sama. Cing, kalau encing nggak kasih bukan malaikat maut yang cabut. Saya. Lu udah ngelawan sama dia. Gua nggak mau tahu sekarang. Lu dasar anak yang susah diatur. Kurang ajar tuh anak. Datang mau minta lagi sertifikat yang udah dititipin sama gua. Gua tahu lu Ren. Lu anak yang gak bener merugul, selalu bergaul sama orang-orang yang gak bener. Itu. Bang. Ini gua. Ini gua mana itu? Ya dah. Kenapa, Pak? Nanyain sertifikat yang udah dititip sama gua. Ya udah pulang. Lah gua tahan lah. Gua tahu wataknya si Randy. Oh berarti bapak kagak ngasih. Lah anaknya kan dua. Iya benar dia dua. Lelaki semua. Betul dia bersaudara dia. Lah iya kalau misal kata gua kasih. Dia kan anak yang gak bener suka bergaul sama orang-orang yang gak bener. Berarti tadi nggak bapak kasih nih Pak. Waalaikumsalam. Ya Pak. Pak. Bang. Pak. Aduh. Ada apa Pak? Thank you. Ini, aduh kenapa Mpok ini datang-datang nangis, Pok? Ayo ceritain. Sekarang begini. Mpok mau nanya. Iya. Randy apa pernah datang ke sini? Dia datang nanyain sertifikat yang udah dititipin sama Mpok sama saya. Lalu dikasih. Gua nggak kasih, Pok. Alhamdulillah. Lah gua tahu, Bang. Si Randy wataknya gimana? Hah? Mungkin gua juga nih nitipin sama abang karena khawatir. Benar. Kan anak Mpok ada yang bayan itu. Makanya Mpok nyusul ke sini. Nah, terus bagaimana, Pok? Makanya Abang sama Mpok jangan khawatir. Selagi saya masih hidup, Pok. Iya. Hah? Sertifikat yang di tangan saya. Saya tunggu sadarnya si Randy. Betul. Hah? Kalau misal kata si Randy udah sadar, nggak bergaul lagi sama anak-anak yang nggak benar. Atau sendiri kan? Baru saya serahkan lagi. Saya nggak bakal kuasain surat itu. Alhamdulillah untung bagus, terima kasih DP. Ini, Mpok aduh. dengeri aja Mpok. Asal mulanya gimana itu Pok? Empok nggak bisa ngerawat si Randy. Randy nggak bisa ngedidik si Randy. Mpok Pakai anak. digebukin Nggak benar begitu. sama bapak. Empok juga digebukin? Bisa digebukin sama Randy. Minta surat. Boleh jadi iya disusu diparenin juga ke sini ya. Barusan sampai berkelahi sama saya. Iya, Coba Ple. ponakan. Banyak terima kasih. Melunjak bener. Udah. Empok mendingan apa mau pulang? Apa mau tinggal di rumah saya? Mau pulang. Sementara. Sementara. Apa pulang aja Ki. Jadi Empok nih mau di sini dulu. Iya, Empok takut. Di rumah saya. Iya. Biarin. Tuh ada Iya. keponakan tuh. Ada, no, Iya. ada bencong kering tuh. Iya. Udah abang di sini dulu dah. Iya, ayo, ayo Ki. Iya. Biar si Randy saya nyari dah. Iya. Saya juga khawatir, Pok. Pe, lebih baik itu anak pergi kemana. Terserah mau diapain terserah, Empok. Angkat tangan. Iya. Sekarang mau dicari Ple. Iya. Ya Empok nunggu aja ya di sini. Kalau Ridho mah nggak ada. Kalau si Ridho kemana dia? Pesantren ini dia Tuh. banyak baik. Itu anak yang nurut sama orang tua. Bener nggak, Tom? Anak yang namanya nurut orang tua udah pasti adanya di pesantren. Nah. Lah kalau kayak model si Randy, bergaul sama anak-anak yang bener nyampurnya, narkoba segala apa. Orang tua digebukin. Orang tua jadi sasaran. Banda mengikut-ikut menjual di rumah. Kalau dikasih habis sudah. Makanya udah, Pok. Tenang, Pok diam. Tinggal di rumah saya. Biar saya Randy saya cari. Sementara ya, Ple ya. Tinggal di rumah saya. Ayo, makan nggak makan tinggal di rumah saya. Iya udah. Be, udah, lu jagain encang lo. Ya, gua mau nyari si Randy. Gua khawatir juga. Walaupun si Randy otaknya begitu, gua khawatir yang namanya ponakan. Ya lu jaga di rumah, tunggu encang. Ya, masuk. Ya, ya baik. Berangkat cari si Randy. Love. Kalau saya orang kaya mah saya megang duit. Mendingan lu jangan berbohong sama gua. Ngapain? Lu bohong? serahin semua ada yang lu punya. Justru saya dari rumah minta duit sama emak saya kagak dapet. Gua nggak percaya lu. Saya udah ditungguin sama teman saya, Bang. Dandanan lu aja gua lihat, lu orang kaya. Nggak mungkin setiap lewat gua lagi gua. Celana aja saya boleh nyolong jemuran. Buset. Ini saya mau lewat, Bang, ah. Tar dulu. Udah pagi. Tong. Gua nggak mau panjang lebar bicara sama lu. Iya. Lu serahin semua yang lu punya. Buset, uang kagak lu, ada. Baju lu semua. Kalau baju saya serahin, saya mau telanjang. Berarti lu nggak mau serahin? Kagak bakalan. Paksa. Waduh. Bagus permainan lu, Tong. Bang. Boleh apa enggak? Berarti lo lewat tanpa tujuan. Sebenarnya begitu. Tujuan saya udah kelewat. Maaf dong. Kalau anak gua sama lo orang lancang, lo tes, lo punya permainan. Iya bang. Lu bagus permainan Tong. Sekarang saya tanyakan kepada abang. Bolehkah saya lewat sekarang? Boleh lu lewat. Sekarang Terus? begini aja. Lebih baik lu bergabung sama gua. Bergabung maksud abang? Lu tahu di mana orang kaya? Kalau orang kaya mah udah nggak jauh bang. Ah, Cuman begini bang. kenapa? Saya tahu yang abang maksud. Ya, Abang pernah ngerampok orang kaya. betul. Jadi maksud abang yang tanyakan kepada saya, Ah, apakah saya punya kawan yang lebih jago dari abang? itu maksud gua. Oh begitu. Begini bang. Ada. Boleh dikatakan saya juga ada kawan yang disebut jago bayaran bang. Lu punya? Dia bernama si Gajah Barong dan si Bewok. Dengerin bang. Dia bertempat tinggal di daerah Bekasi bang. Oh, jadi daerah Bekasi. Iya. Jadi kalau memang abang pengen begitu caranya, ayo jangan lama kita samper. Ayo, Saya punya kawan. tunjukin di mana sama gua. Ayo, Bang. Ayo, mari. Lu jangan lupa. Iya. Wajah Barong yang tersebut. Daerah Bekasi tempat tinggal si Wajah Barong. Wajah Barong belasan tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Bunuh, begal, rampok. Nih Gajah Barong yang punya perbuatan. Baik, ini hari sebelum si Gajah Barong tinggal di rumah tangga, ah lempar pukul gerak badan uji pendapat selaku-lakunya. Sedikit menurut si Gajah Barong kagak ada yang kurang. Baik, ini orang. Sebelum si Gajah Barong tinggal rumah tangga, panggil kawan. Wow. Ayo. Orang mah datang. Atuh bawa martabak jangan lu pukul lu gua. Maka gua datang ke rumah lu. Hah? Lu baru ada isinya. Kalau kosong gua repot lu. Nih. Rumahnya ada ketamu. Oh. Lu kawan sependeritaan gua. Oh. Di ponakan gua nyampe. Anak si Eli di sisi kita. Alhamdulillah. Waduh dijogetin. Terima kasih Neng Kus. Ah, Bandang karena Bapak Tommy. Bapak Tommy ya? Aduh. Oh. Terima kasih tuh. Waduh. Siapa itu orang? Lawan dong. Randy, lu masih apa lu? Duh, Randy. Saya di sini ketemu sama kawan baru. Tadinya dia pengen ngerampok saya. Lah saya dari mana? Nah, panjang ceritanya Bang Kaja Barong. Panjang ceritanya Bang Kaja Barong. Lantas abang-abang ini punya urusan sama Bang Gajah Barong. Urusannya seperti apa saya kagak tahu. Yang pastinya saya udah jelasin kalau berurusan sama Bang Gajah Barong, apabila berhasil itu hasilnya bagi-bagi, bagi sama. Iya, benar nggak Bang Gajah Barong? Coba ntar diomongin dulu. Raja Barong. Iya Bang, sehat Bang. Alhamdulillah. Waduh. Alhamdulillah nih abang nyampe ke rumah tangga saya. Ren, sini Ren, biar lu tahu. Bang. Baron, iya, singkat Bang. Gua punya bicara sama lu. Iya Bang. Boleh lu mendekat ke gua? Silakan. Ini begini Bang. Iya Bang. Gua punya rasa sakit hati sama seseorang. Siapa tuh Bang? Kawan lama gua. Iya. Ini waktu. Iya. Lu gua perintahin ngerampok dia punya juragannya. Oh, saya diperintahkan sama abang ngerampok. Abang punya maksud. Betul. Siapa namanya Bang? Itu juragan Alamsyah. Yang diwadu orang itu keamanan sangat keker. Tapi kawan gua juga. Oh. Masalah hasil. Iya. Apa hasil 100% kita bagi dua. Bang, urusan abang urusan saya. Betul. Enteng berat urusan abang saya junjung tinggi. Iya. Bang, masalah hasil bagi dua kan Bang belas semangka. Betul. Kapan waktu kira-kira abang perintah saya? Ini waktu nggak lama di rumah tangga lo berangkat. Nanti gojokin di mana orang-orang. Iya silakan. Ayo. Iya dah. Ayo. Ayo. Belas semangka ini hari. Ayo berangkat semua. Ayo, berangkat. Gua aja ke rumahnya. Iya Bang. Di waktu saya habisi semua harta bendanya walaupun itu kawan saya. Bye. Bang, bagaimana bang? Itu kan abang perintahkan saya kan alhamdulillah dia kalah bang. Menurut abang gimana? Ini bagian. Iya bang. Coba yang mana lu udah berhasil semua harta karunnya lu ambil semua. Iya itu ini udah. Begini. Iya. Perjanjian gua belas semangka. Iya. Hasil perbuatan kita orang. Betul bang. Kita ke tukang kopi. Ayo. Oh, iya. Kita bang. bagi dua orang. Saya ikut sama abang dah. Ayo berangkat. Ayo. Ya, saya yang disebutkan Aki Rambo. Memikirkan nasib ini, makin lama makin tua. Ya kehidupan saya ini, usaha apa ini? Mungkin saya mau damai dulu sama anak saya. Mungkin dagang kopi. Bisa? Ya. Ya. Ki, balik. Ya. Ada apaan, Mbak? Manggil entong, Mbak. Nah, begini, Apa, Pak? Bapak udah tua. Kenapa? Anaknya dagang. Sekarang kita usaha dagang kopi aja dah. Oh, dagang kopi, Pak. Iya. Di pasar kali rame, Pak, orang, Pak. Kita ke pasar, rame orang. Pak. Ayo, ayo dah. Tong, bawa. Ya. Lah. Aduh, ini mah Ini rame amat, Pak. Ada apa ini, Pak? pemborong semua ini pemborong kopi. Ada tamu. Ada tamu, Pak. Ya. Bang, kopi, Bang. Bang, Bang Ramdhani. Kopi nih, Bang. Masih hangat, Bang. Saya jualan kopi, Bang. Kopi, Bang. Ada minumannya nggak? Minuman apa? Bibir kucing. Ada kopi minumnya nggak? Wok, wok. Sini wok, sini wok. Wok, sini wok. Gal, sini gal. Ini kan begini. Yang namanya gue sering Kamu ngopi nih, Bang. di dia nih. Duitnya banyak kali, Bang. Dia penghasilannya banyak. Udah kita mau belaga-belaga ngopi. Duitnya ambil. Kalau dia kagak Udah nih, kasih, Bang. kita Bisnis, bunuh. Bang. Iya, jangan Iya. digebukin lagi, kita bunuh. Ayo, Gal, coba Gal, tanya Gal, pelan-pelan Gal. Iya, Bang. Ada apa, Bang? Iya, Bang. Ya lumayan sih, Bang. Buat makan besok mah masih ketemu. Ada dikit mah. Ini ngomong-ngomong, abang mau kopi apa ini? Jangan ladenin orang ini. Ini orang kebener semua. Lu jualan kopi diperes lu ke uang-uang lu, Ki. Waduh beranian lu. Emang lagi gue cari keponakan gue nih yang merugul nih. Lu bergaul sama anak-anak yang kebener. Lu coba itu. Iya. Masih di luar, anjing lu maaf ini, rumahnya ada air motion. Hah? Lu gua anggapnya manusia apa lu? Ngopi. Ngopi kentut. Kopi diinum duitnya kagak dibayar lu. Lu bacol tuh bau, sial. Lu udah mempengaruhi keponakan gua lu ya. Si Randy keponakan gua kalau mau tahu. Sini nih. Nih manusia jelek sini nih. Sini. Apa manusia jelek? Kayak monyet. Ini gua kalau ngeliat dia mau mati. Orang-orang yang tertawa gue yang tertawa. Ada apa, Tom? Hei, belok. Ada apa? Lu jadi manusia nggak ada sadarnya lu. Maksud? Kenapa keponakan gue lu pengaruhin? Aduh. Hah? Lu nya. Bangsa otak kebak. Babi. Monyet. Ini babi. Cecurut, bangsat, monyet, tai, monyet emang nih. Emang dia nih mula-mulanya. Oh, buset gue diperkosa. Udah sekarang gini. Lu udah kesalahannya banyak sama gua. Kesalahan apa? Tukang kopi lu mau peres pedagang kecil. Gua mau habisin Lu mau orang-orang. pengen ngopi maksud gua. Hah? Pengen ngopi hari ini. Kenapa lu menghalangin gua? Udah pasti. Hah? Ini si Gajah Barong nih. Ini mukanya anak hancur amat ya. Bewok, maju dikit. Ready, tenang, tenang, gue yang ngatur ya. Begini. Tenang, Kek. Bang Gajah Barong, Bang Bewok. Tenang, Pak Rambo. Apabila Ya, lu tenang, orang Ceki. bisa Gua mau habisin ya. bunuh cing gua. Ya, Rin, Nanti udah sertifikatnya mempengaruhi gua ambil, keponakan hasilnya kita bagi dua. Randy nyumpet. Oh, sini. Nih, duduk sini. Keponakan gua Oh. ini. Nih perintah dari si Randy. Andai kata encingnya kita bunuh sertifikat belah semangka. Gua ngadepin. Bang, kenapa abang nyampuri urusan saya, Bang? Hei, Gajah Barong. Iya, Bang. Bisa jadi hal ini gua campurin urusan. Iya, Bang. Karena lu berdua sama si Bewok. Udah mempengaruhi keponakan gua sehingga masuk keracau orang yang gak benar. Bang. Udah kayak lu orang. Masalah logika pikiran masing-masing, Bang. Itu hak tertentu bagi manusia. Siapa bilang hak tertentu manusia? Bang, si Randy udah tua bangka. Udah punya pikiran. Itu hak dia, arah kemana dia menuju. Tapi kalau nggak ulah lu sendiri berdua, nggak mungkin keponakan gua terpengaruh otak lu yang kotor. Oh, ayo. Ini Gua mau habisin orang-orang kaya. Cingnya keras giginya nih. Atau keras gigi mah. Gua nggak terima keponakan gua bergaul sama-sama lu. Bang, jangan cegah si Randy gaul sama saya. Karena si Randy punya perjanjian, abang mau ikut campur, gua bunuh. Oh, nih cingnya. Kita bagi belas semangka. Ini hari kita selesaikan. Emang gua mau habisin orang-orang semacam lu. Randy. Bikin resah kampung. Tenang, toh. Diam, diam. Sertifikat bagi dua sama gua. Buka. Randy janji. Andai kata encingnya mati tangan kita. Sertifikat bagi rata. Oh, ucap kata si Randy, andai kata encingnya mati di tangan kita, sertifikat belas semangka. Awas Google, hati-hati. Ada cing si Randy. Ren, tenang Ren. Lu beri Ren, biar tahu rasa. Jangan dikasih hati Ren, biar tahu siapa kita. Ini anak palanya mah putih ini anak ini. Pala kembang jambu mulu loh. Lanjangin. Udah. Mana Gajah Barong? Ayo. Lu manusia gak ada sadarnya lu. Hah? Umur semakin lama bukan semakin muda PA. Semakin tua kapan lu ke musolanya lu? Geblek. Lu ngikut-ngikutin orang kayak gini. Udah, sekarang gini. Lu contoh adik lu si Angga. Mondok. Iya Cing, habis. Saya biar gimana juga kalau lawan Cing mah udah gak ada menangnya. Kalau lu sadar, nih. Baba Nusi aja ini mah. Lu dengerin nasihat orang tua gua gini-gini gak pengganti orang tua lu. Ya. Hah? Nusi, Nusi. Kemanapun kalau kita nggak dapet ridho dari orang tua nggak bakal ketemu senang. Kita minta ridhonya sama orang tua, baru ridhonya dari Allah. Kalau sama orang tua mau ngelawan, hah? Nggak ada ridhonya dari mana sama orang tua lu? Mau dari ridhonya dari mana sama Allah? Lu minta maaf, lu minta ampun. Ayo. Sial. Ayo berangkat. Demikian tadi cerita harta membawa malapetaka sama di sini tamat. Tuan rumah selamat dari kru Lenong Putra Wani Selamat. Saya tutup dan saya Rika ucapan.